Yén pada kisianga, adi kisianga langséné né. Tumbén dadi kéné kéweh ternyata. Ah, itu, itu, itu. Dua, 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 dua. Bin, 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 bin. Wih, baru. Jangan ngetor-ngetor batisé, bener. Tumbén ngigel di kulkasé. Wih, tumbén ngigel di katung. Agut dadi Désak Rai. Aduh. Nah, nah. Jak mula lén gumi katungé luar biasa, tepuk tangan tuh. Uling unggas né tepuk di Instagram, di Facebook, di WA, cek pang kuda katén aduh. Ini tuh. Ini artinya masyarakat Katung sangat melestarikan yang namanya seni dan budaya kita yang ada di Bali. Jadi, alit-alit pada ampiak, tuh. Truna-truna magamel, bajang-bajang nonton, aduh, demen atiné. Nyak-nyakan di kéné-kéné dadi nak eluh, tuh. Padahal bajang-bajangé di Katung jegég-jegég. Aduh, ya ngugu iraga nyanan anak muani. Aduh, nggih, sanggra titiang dumun Ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Oh, ini di depan semangat, itu bajang-bajang itu sariawan. Sing bani masaut tadi. Pocol mapakaian jegég-jegég, bija, bokoran mabija. Saya nyautin Om Swastiastu sing bani. Oh, berarti Betara sané malingga-malingga kiri-kiri ring Katung. Sira ya nyautin Om Swastiastu titiang mapan iki aksara suci, aksara pingit. Madak di mulihné pang sing nepukin rurung. Ulang. Om Swastiastu. Ah, berarti onyang takut sing nepukin rurung mulih. Wih, mula lén riki di Katung jak demen tuh. Wah, uling dunian srét, ngena mara macelep mai ka Katung, mula maciri tuh. Dini gumi sugih, di Katung gumi sugih, tepuk tangan dumun sareng Ida dané sareng sami. Jak ngenah ciri-ciriné. Wah, ajaka tiang ka tongos mapayasé dini dangéné srét. Wih, mara ka di tongos mapayasé, tolih tiang karpétné sing kanggo meli karpét di Bangli Pasar Kidul sing kanggo. Meli karpét dini di Payangan sing kanggo. Dija meli karpét ka Tabanan, jok Tabanan Bajra, breng-breng. Ané dangin-dangin itu di Ubud meli, tabongkang. Wih, mareket yang dini gumi dingin. Wih, mareket yang penakonan kamar mandi dini jak pecalangan di depan. Pak, dija kamar mandiné dini, Pak? Wah, tenang, Gus. Eh, Gus. Siapa nih bana di Désak Rai? Tenang ya, gitu. Dini di Katung, dadua ada kamar mandi. Kamar mandi dalam sih, kamar mandi umum sih. Pangéngalan, Pak, kamar mandi dalam kan. Oh, ditu laku betén punyan biuné, gitu. Adi umum, Pak, umum ditu cicing dadi, lemu dadi. Oh, sehingga pesah burung kuntilaké nyen kagak. Ajaka tiang kamar mandi dini dajané. Wih, Kamar mandiné di katung sangat luar biasa. Kamar mandi manyama jab-jab to. Séng. Séng dinding. Woi, mara macelep. Woi, lén gumi sugih. Di katung gén ada kamar mandi misi pintu gebyog. Sing pintu gebyog mungkir, sing mara ubetang gebyog kéto munyi. Lén mara macelep kamar mandi mula nyiriang riki gumi seni no. Mara macelep ke kamar mandi, woi, kayang kadi kamar mandi misi tanaman hias. Sing bonsai. Lumut. Ngejah ditu kéné cer, eh, cer kéné cer. Ijak kéwak, kéwak nggak peran kéné. Sing Gus Dadak kok gén Gus Mane to cara Bimo jenengé to. Iya, ayo, apa to, Teh? Kéné ngejah cer. Oh iya, suud ngejah. Bingung. Cedok sing ada. Cicang cedok kéné kedep ngopo mara tolih-tolih. Ternyata dong dini apik nak di katung. Cedokné magantung. Mara jemak cedokné. Sendok yéhné. Boi cedokné. Pasih di Canggu. Batu bolong. Sendok yéh cer gitu. Angkat ada keran itu. Terpaksa keran idupang. Mara idupang kerané kirep wong lain ya. Tumben jani nepukin keran cara lipi kobra. Kirep. Angin gén pesu sing siyéh. Mara kirep kan ben jepok ngelekas kerané dadi bojog. Kirep. Aduh, tapi tan sapunapi. Nika sampun, titiang rauh mriki ke jagat Katung, satu, tidak mencari yang namanya kemewahan, dua, tidak mencari yang namanya fasilitas, tapi apa yang saya cari? Keramahan masyarakat Katung yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Tapi malih mangkin riki to. Jamané pun ngorang niki jaman Kali Yuga. Kali ngaraning kalu, kalu ngaraning kalut, gumi jani pun mapating. Lén ajak pidan guminé jani. Yén jaman pidan, contoh niki ibu-ibu to. Bajang-bajang malu sakonen ibu-ibu, bajang-bajang malu. Bajang-bajang jaman pidan, jaman dadong tiangé bajang, ke pura ngaba bokor, di duur bokoré misi canang sari, misi sesari, misi saap, ke di pura ngunggahang canang. Yén jani bajang-bajangé sing ada nyak kéto. Ke pura ngaba bokor, di duur bokor misi HP. Ke di pura sing nyak ngunggahang canang, ngunggah status. @pura om-om. Halo, Besti. Sini ke pura, Besti, mangkunya udah ngeleneng. To bajang-bajang jani to. Yén ibu-ibu masih lén jani to. Cingak ibu-ibu to, plok dangéné konyang ibu-ibu. Pun mabading ibu-ibu jani, lén ja ibu-ibu jaman dadong tiangé nu mara ngantén. Dadi ibu-ibu ngaé banten to, bantené lén. Sik peteng, nganggon pala bungkah, pala gantung, apa ada di tegalé kéto aturang. Mupu biu, biu aturang sik peteng. Di duur biuné misi jaja iwel, ajak jaja ketan. Karena mupu ketan di cariké. Suud to misi buah-buahan semaga, sotong. Di duur to misi roti bolu. Ah, misi canang, misi saap, aturang ke pura pragat. Yén jani ibu-ibu nak intelektualnya tinggi menang gengsi to. Sik peteng, bantené larutan cap kaki tiga. Tawangé Ida Betara panas dalam ngrayunang jaja begina deh, uling kita. Larutan namanya banten gitu. Begitu di duur larutané misi Yakult. Ané pedalem tiang jero mangkuné pedalem. Kéweh mamantra. Alika di lontaré sing ada mantran Yakult. Terpaksa sesontengan anggoné apa ada kéto aturang. Oh, berarti Betara niki damuk sami ngaturang Yakult, élingang Ida Betara setiap hari minum dua. Aduh, di duur Yakulté misi Oreo. Oh, sing kanggo kelas enduk Oreo banten. Mamantra bé jero mangkuné. Oh, berarti Betara niki damuk sami ngaturang Oreo, élingang Ida Betara sebelum makan diputar, dijilat, dicelupin. Aduh, di duur Oreoné misi Pop Mie. Oh, perlen bantené Pop Mie. Mamantra jero mangkuné. Oh, berarti Betara niki damuk sami ngaturang Pop Mie, mara ngorang Pop Mie bekerauhan jero mangkuné. Wah, damuh. Napi Ratu Betara nembé ngerauhin niki nembé nedunin. Bin mani orin panjang ira ngaturang yéh anget. Panjang ira ngaturang Pop Mie, manira sing ngidang nyeduh. Aduh, Padahal sampun mungguh ring kecaping sastra, puspam phalam toyam. Sesedikit apapun kau menyembahku, setangkai bunga, sehelai daun, setetes air, sebiji buah-buahan, persembahkanlah dengan tulus, maka akan kuterima sebagai baktiku yang agung. Makané yén nak mayadnya nika nganggén ketulusan hati, ya nak mungkin agung iraga ngidang mayadnya, yén ten didasari dengan hati yang tulus ikhlas, pocol iraga mayadnya, karena konsep yadnya adalah korban suci yang tulus ikhlas. Kéto koné. Tapi malih mangkin Katung niki kan wilayah Bangli nggih. Wilayah Bangli. Bangli niki sebenarnya anak orang kaya, kaya dengan bahasa. Bahasa di Bangli liu, yén alih cara di Gianyaré, amontoan bahasané. Bu, beli nasi, béné léneng. Léneng amat, amat pungutné trotoar. Di Gianyar, yén di Bangli lén, alih uli Tanggu Kaja, ka kelod onyang lén bahasané. Contoh kaja uling Kintamani. Aru iraga kéné ba idup di gunung, ada bisa mupu apa né, Ru? Kangguang ba kéné ada gul, ada Asuna, ada Jir, ada Tapia Maradona. Yang Tapia dari pemain sepak bola. Dia di Kintamani, ngelodang di Kintamani, di Tiga. Oh, ada Désa Tiga, ada anu, wah, ning ngarecep bahasané. Wih, iya, bok, ida ugi dini di rumah tangga, ugi dadi kurenan, kok orang ibu ngempuk tanah, duen, ibu di sisi jaga mitra. Di Tiga to. Kangguang melu. Tiga ngelah to. Ngelodang ditu. Di Tiga, ada di Lumbuan. Désan tiangé di Lumbuan, tiang uli Lumbuan né. Yang ditu agak melentet, nih. Wéh, mau kita ke désan Jet. Orang Jet, Jet, gitu. Di Lumbuan. Ngelodang di Lumbuan di Tangan, yén di Tangan cempreng. Kija, Bok, cang ka peken apa beli cang kocit. Orang kunyit kocit orang itu. Di Tangan, kauh di Tangan, di Sulan, di Sulan serba O. Wah, kija do aja, lika aja no gedé. Yang sing ngerti adi orang dajané bisa lika aja no artiné nyuang kurenan dajan umah to lika aja no gitu. Ini linu di dajan umah. Aduh. Tuh di Sulan, ngelodang di Sulan, di Manuk. Di Manuk melentet. Payu meli bébék, ké kampai léwat. Manuk ngajanang di Manuk, nemu Selat Nyuan, boh jadi Selat Nyuan gagah basan. Men kéngkén iba, jak tumbén iba mai. Yén ba tawang awaké dadi rerama, dong kaukin awaké ajai, gitu. Selat Nyuan. Ngajanang Selat Nyuan, nemu di Kemang Merta. Kemang Merta né mara melentet sajan. Iba rain José. Nang deket, nang deket bahasa né, jadi jagur. Mancan jagur bisa awaké anda memalunan. Yén bejagur nyanan, bung beja rumah tangga né cuma berarekan jo. Sangkal ada gasné kasus, anak uli di Tiga, dak luh, nganten ke Kemang Merta, miyegan jumahné pelung sajan. Di Tiga cempreng. Iya, cek ini dogén, ini di sisi. Betawang, oké, dini di rumah tangga, oké, ngurusan tanah. Iya, di sisi dia melali-lali. Dan sabar jelo. Iya, namanya dia beli nyayang, yang nang dia jenguer. Sini dong, yang beli bongkok ini tuh dia cuma, koné ngomong piring, koné oké nyampak, koné ngepel, mesain. Dia di sisi dia melali-lali. Nang sabar lo. Ini ada gedé basang, itu kelangsek. Sing duri dah ngelangsek bener. Aget Calonarangé di Katung pemainé sing uli di Kintamani. Ajak di Sulan, penyah. Calonarang. Kesurang lo. Wah, Bandung, mai buat tepukin ukin jadi. Aja penyah latih Calonarang. Masalah Bandungé. Nah, bu yang ayuk jadi buka cocok. Aduh. Ya banyak. Lu ngikar apa belum? Wah. Ui, anu geni maring pura. Iswara Déwa Niat. Merangkik, kita merangkik. Ui, maring daksina. Orang daksina, daksina. Ui, maring daksina. Brahma Déwa Niat. Merangkik kita. Banga kul aja kir kéto. Ah, kéto dadiné lo. Orang ya, apa tuturang dén mah. Aduh, kéto artiné iraga té hidup di Bangli. Riki ampun genah iraga bersatu. Walaupun kita berbeda bahasa, tapi tetap kita bersatu dalam satu wadah, yaitu Bangli. Bangli adalah bang itu artinya merah, li itu adalah lingkungan. Kita ini lingkungan yang merah, merah artinya semangat, semangat membangun seni dan budaya. Sangkal yén ida dané né kadi driki ring katung demen titiang nyingakin nyak sagilik, saguluk, salulung, sabayantaka. Patuh kadi gendingan anak lingsir, lingsir pidan gendingan anak cerik. Cakup, cakup balang, lung titi, lung pangancang, tunggu gigi, becat majalan. Cakup artiné cakep, balang artiné bala, bala artiné masyarakat. Dumugi masyarakat ring katung prasida setata mabesikan. Luung titi, luung pangancang. Titi artiné jalan, pangancang artiné pangisiangan. Kalau kita sudah memiliki pegangan yang bagus, jalan yang bagus, tumbuh gigi becat majalan. Gigi nika simbol rwa bhinéda, ada gedé, ada cenik, ada lanying, ada podol, ada putih, ada kuning, ada selem. Genep warnané. Yan suba ané jelék kelawan ané melah prasida bersatu, becat majalan, majalan kija, nyucur sané mawasta kasutreptian jagat, kadi masyarakat iriki ring katung yang sangat luar biasa. Tepuk tangan di pok anaké wayah ke seduri begin, ada tepuk tangan. Né mangkin raris wénten né raris titiang iriki dados wang jero. Dados sisia di jagat Dirah ngelah aji ané madan I Rarung. Mula kéweh ngajak. Mapayas gén bisa 2 jam. Jegég masih sing. Kéweh. Yén ija kadén, keli jani sing ada bangun. Lén yén tiang mbokné. Mbokné jeg kuwi semengan, orina bangun jam 6, jam 5 ba bangun. Ba ngaé kopong anget yéh. Idupang api, kéto sesanan anak eluh. Yén adin tiangé Rarung, joh. Masa nak bangun jam 5, jam 12 baru bangun. Ma! Magenep rambang nyi, magenep jelék-jelék cang orang nyi, ha? Dingeh. Nyang pegetak basang nyi, ha? Dong, bet bungut nyi jelék-jelék cang, dong udah nasi kotak amah nyi maro. Nah, woyang ayuh. Aéng lengut san bungut nyi jelék-jelék cang, aéng lengut san bungut nyi, ha? Ija man. Dong kéto nyi aja ké mémé bapak nyi di sulan, ha? Ija cang man nyelék-nyelékan nyi. Manda kéké kenang nyi, ha? Monto cang omongan luung nyi uling tuni Rarung nak jegég, nak rajin, ija man ngomongang jelék. Wéh, petang bungut nyi kada nyi setawang nyi. Iban nyi ngortang cang uling tuni, ha, nak kena di layar tancap né dini beténan. Oh, lah, Calonarang ini misi layar tancap, oh. Nah. Woi, wayah gedé. Dah, nyi macam-macam. Nah, nah. Sing kéto carané masaut ada rai. Men éngkén carané lho. Oh, ya coba ya kéto ngomong munyi ngerepet dah mara nétana lho, ada rai, dah nyi kéto nyelék-nyelék encang ada rai. Masaut nyi lantas. Éngkén sautné? Nana. Nana. Dah. Lantang bungut, eh. Bungut lantangan cara Garuda awaké. Nyumunang. Éngkén to? Nana. Nana. Nyi kelemah aja, cang nyi nyatua terus kéto ke bungut nyi ya. Nana. Derai. Nana. Oh, toh, oh, toh. Dong kéngkén keneh nyi to, nah? Éngkén lho, éngkén lho. Jak bakat demak kain adi kok kéné di jijik awaké. Loh, nyi jajak jijik, jajak jijik, busan nyi icén amplop ke panitia, udah jemak nyi sebanan. Bas amplop to. Ih, soléh. Ajang san nyi sing dadi kéto, yan suba nyi manunas pica, manunas ajangan, manunas wédang. Apik-apik raga ngaturang ayah, yang mula dadi desa raya, ala peng iba nawang jepit batis, ha? Nah, nah. Sakit no. Apa nyi sakit? Tebu kering. Apa to? Tebu kering. Apa to? Nah, dodo orang. Ni misi ngabu ikuh layangan jangan ini yang likan. Teng teng pong. Derai. Paman. Ya? Calonarang sing drama, lupa injil. Sekondénan di Agung nyéncéng bumi ni, sek-sek orang sing di kamera, sing ada wani. Nah, nah. Pesuang, bau uge jadi pesuang. Derai. Le, kéké le. mula ngrenyet sajan nyén dadi lemo, nah. Aduh. Nih. Dé Rai. Bin, ada ngorin cang dadi kok kéné-kéné. Oh, bin, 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 mimik bungutnya. Kéngkén, Luh. Béh, ternyata mula kreatif pada adi katung, Luh. Kéngkén, Dé. Sing ngidang meli pajeng, bunga mitir, anggon ngaé pajeng, Luh. Nyé da nak kéto, nak gumi né, dini da wangi. Oh, gitu. Benar, Dé Rai. Benar, nah. Bin, bin, bin. Melah bungut nyé masaut asal pelih nyé bébok masedut masnya. Men kéngkén né benar. Melah nak nyé nyak jajak nyama sing dadi kéto pang cara sepit té jak dadua tawang nyé. Inggih, Dé. Sing dadi nyé nyelék-nyelékan nyama yén cara sepit té pang pada-pada bareng puun nyé puun cang sing. Sing pada-pada dah cangé puun. Lén, lén, sepit té nyé jak cang té melé né mérak sepit né. Oh, lén mérak sepit. Ah, ya nyé mérak kuno sepit né. Ma ya nyé? Ané stainless. Woi, ané stainless. Oke, Besti. Adé Rai. Oh, mati ketu. Adé Rai. Tiang. Kasih info makan. Ah, apa? Kasih info apa? Kasih info, my friend. Ah. Teng, teng, dong, dong, teng, dong, teng. Dong, teng. Adé kéto. Pun kéngkén masih ada di teng. Sekarang Adé Rai. Woi. Coba saya goi dong. Ampun, Adi. Adi, ampun, aduh, Adi. Ubah lah. Sampun akéh semeton ring jaba. Wih, penonton aja ke 5.000. Sekada. Ya, mula sekada liu 5.000, dan niki dumun tepuk tangan. Nih, ya. Lalu apa nih? Adi ada barong macan. Dempur-dempur. Nyobana bébak, nah niki dumun tepuk tangan, mana ada semangat, ada Rai. Tepuk tangan nih nika. Rai. Tuh, Betara sira tepuk tangan, mada pang bubul limané. Harus ancam-ancam anaké dini. Tepuk tangan, Pak, bubul limané nyanan. Adé Rai. Iya. Bila perlu bénjak tukang suling orin sep makenyem. Hah? Kéngkén cara tukang suling makenyem. Amat ya kéné suling. Ngai, iki magenep rambang saja, anak konyang, anak madak iki bubul, anak kéto, nah, Dé Rai. Nah, nah. Rai. Iya. Yén suba kéto jak ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ditu nah, Dé Rai. Nah, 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 nah. Pusat. Yang lain-lain Ida Rai. Ayah panji nongos, negak. Hah? Negak. Negak. Bener. Matimpuh, sing ada nak kéto dadi nak luh. Ada negak. Negak, mula serta negak matimpuh. Dén, kles kordén anaknya. Kordén. Yén cara jumah, cang nak kordén kéné, bana wangi to, isiané mas né. Awangi, lah di katung to nak aken-aken. Aken, mula saya cara di désané. Yén cécané né langsir jumah anak. Saya cara di désané, jumah anak-anak bisi tali sampi, dasan. Langsirné nyok nying, ha. Nyok nying apa? Padané nyok nying apa? Nyok nying, nyok lanjok. Apa? Nyok Lanjok. Nyok Lanjok, Nyok Nying apa? Nyok Nying ada, ada tegangané. Yén Nyok Nying to anak cungih orang jogging. Ija ya Nyok Nying, Nyok Nying. Anak cungih to orang jogging to. Nah, bungut juga paling benar. Deh. Nying, Nyok Nying. Nah. Iya, boneka jaga-jaga hijau beda-beda mangalih saya dini di jagat Katung. Hah? Ulang, ulang. Ulang, bungut, melah aku pengen bedingan, nah. Ulang, ulang apa? Paang, paang. Stop. Apa? Ade Rai. Iya, boneka jaga-jaga hijau beda-beda mangalih saya beda jaga yang dini di jagat Katung. Bahasa apa dong? Ini yang di Ngabayo. Oh gitu, nyi Ngabayo, eh? Yén, waleknya munyi jangan. Wih, jangan liga di jagat Katung, mesti ngadu mangalih saya ke. Nah, walek apa munyi jangan, kada banyak munyi di paling luung sana. Wih, jadi Bangli lalu saja munyi ya. Oke dong. Dong, busan cang nyebut nyi kemo ke kene, ke Sulan. Mau kengken apa yang ayo? Damus kerondongnya yang ayo. Apa ada cang ke pisaganya? Engken, ada nyi ngorta ada cang ke pisaganya. Engken mana? Ya, de galar. Adi de galar. Ya, adi de sarai ya ni. Weh, wah. De galar. Eh, yang orang nyemai. Nah, nah. Si kone ya dadi yang kemu nyagakin liku. Kengken kenehnya, nyi ngoyo negak ditu. Otoh, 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 kumat sakitnya. Tuh, pisaga nyi madakon kene nyi ajak ngorta busan kene mai ya. Coba nak simpel lah di Bangli. Ija ané simpel. Contohnya nak Sulan konyang simpel-simpel. Ija ané simpel. Bahasa serba O. Kengken. Eh. Ya, dan jadi. De galar. Sing. Nah, kue adanya de galar. Nah. Bé de galar. Ah. Kang Iga lo. Benar. Ke Katung lo. Ah. Dadi desa rai yo. Benar. Ada ayu kelinya lo. Ah. Cepok ke jam saut. Kengken jam saut, ah. Oh, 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 oh. Mula sugih guminé ditu di Sulan. Oh, sugih. Ah, sugih. Sugih ngene. Ah, sugih. Cang beli apa adané mi. Mi? Motor cang ke, Bang. Adi bisa? Iya, ditu cang beli di muka umah nyi dah. Ah, kengken kene. Sekalian nganti anyi ke muskos, ah. Ah? Itu ba cang beli mi. Bu, numas mi. Begitu? Mas saut ibu tuh. Kengken kene. Ah, misi saos, oh. Begitu? Misi kecap, oh. Oh. Mi ne bo, oh. Begitu? Begitu das misi kol, oh. Oh. Misi bakso, oh. Oh. Mi, oh. Hah? Adi cang sing ngerti, kengken. Eh, negak, ditunya mana nyi mai? Kengken kone, kengken kone. Dia lu sing terima, cang nih, kengken. Bu, tiang jagi numas mi, yen bakso nyen, komplit kok lagi. Ah, apa kita kengken kone? Misi pentol. Begitu? Misi mi, oh. Sing maksudnya mau, sing maksudnya misi motor tuh. Mula sugih guminé saja. Sing, ana matakon to, misi kol lo, misi bakso, misi saos, misi kecap, misi mi o. Ah, motor to. Sing, misi mi o. Motor to. Sing, mi o, mi o. Motor, motor. Mi o, mi o. Motor. Sing, misi mi o. Motor. Coba takonnya di kantong nak baca kuda ada ulak ni. Motor, eh, mi o, ada motor ni. Sing. Ya, bungut ni jani, bungut cang, bapak tabé ni bungut ni kalau luang san. Meli mi misi motor Mio bé rograg bunguté kamu. Motor? Misi mi o, artiné misi mi. Yén cara dianggo baya, misi mi, ae. Eh, bunyi cang aja nggak ya? Nah, mun dija tiang liang sai dini di gumi Katu, nah. Mun dija nyi mirip bahasa yang mana jaga-jaga jadi di jagat Katu, nggak? Puh. Ya neli kang di jagat Katu, nggak masih ada sai. Adi ka kita mani munyinya. Kéné bubune waduk-adukan tuh. Menengkenang tiang gedé di Kintamani. Nah. Asal tiang di Sulan. Di Sulan. Gedé di Kintamani. Ah, masuk. Masuk tiang. Kau ngabayo. Bang, bungut ya. Sing pas nyi maksud yang tadi kéné nya sing. Yan sing nya uliang gitu. Oh, gitu, ini curhat, tidak jadi dini dah. Mentang-mentang ada kamera, liu dini sehingga jadi pembuktian, pada pok ke balik ke bapak ancangnya. Apalagi YouTube liu ya nih. Anggon ada bukti nih, nyelek-nyelek ancang ini. Beli part nih potong nah. Maksudnya kan, kan? Uliang cangin, sing tanggung jawab ya mun part nih kan potong. Pak, anak aja gek. Nah, yang ngaling igalang ibané cekel. Banyak kejaman ngayah saya, aliang saya malu. Oh. Ya, riki rerekang di katung, tan ada nyamén pada. Tan ada nyamén pada, mani jani mirib malih, sai? Ring dija arsang Ratu? Pempatan agung. Wah, yén di pempatané tu. Yén sakadi Betara né nak kalih wénten Betara di. Wah, ada Betara. Wénten Betara né makta senjata, wénten Betara né tan makta senjata. Ané paling luung ngaba senjata. Wah, né makta senjata kalih wénten pegaén pandé napi pegaén pabrik. Pegaén pandé ané paling luung. Oh, yén pegaén pandé wah kalih wénten ané di Klungkung napi ané di Blahbatuh. Ané di Blahbatuh, ané Blahbatuh kaénggalan. Yén ané di Blahbatuh kalih wénten. Dua ada. Ané dajan jalan napi né delod jalan. Ané delod jalan. Oh, iya. Yén ané delod jalan kalih wénten ané masuk Gang Kaja napi masuk Gang Kelod. Ané Gang Kelod pitu gebyog umahné. Oh, yén ané masuk Gang Kelod niki kalih wénten ané umahné dajan jalan napi delod jalan. Langsat kan mestiné. Itu ni sepragat-pragat ngalih sai né. Yén rerekang titiang ring pempatané luih Ratu Déwi Saraswati. Nah. Pinaka sakti Ida Betara Brahma mapalemahan dados Sang Hyang Catur Muka. Jegég ya? Jegég. Oh, ya sebab itu ngiring masolah. Nah, nah. Yén ngiring nih, Jang. Duri. Oh ya, yang ada di bangunnya. Kan boleh ngiring. Kan kondén apa-apa dingan nah munyi madu nah. Ngiring lah masolah. Ya nak ngiring nih, Jang. Duri. Duri, jani bangun. Dén, malu dah majalan. Kondén bangun. Kondén mara bangun, kondén ada orang majalan. Ya nak majalan, dadi nak lo istri luih, jepit batis. Iya. Ah, majalan kori laku. Oke, jalan, jalan. Jalan, Ibu. Adanya aduh. Cara topéng monyét lagi. Adanya aduh, dari luar rasa jadi pantat, jadi lalu pokoknya. Derai, coba saya gaida. Laku lupa aja nih. Dini. Hah? Dini laku. Kan duri koné. Sorry, dini, durin yang. Orang lagi durin, durin ilo. Ilo bungutnya. Yo, ha? Pokoknya duri, sa. Jaga jarak, nah, social distancing doangi. Nah, kéné nih, lu. Apa? Mbak Yen di mula ya, dori, dori. Cibiri, biri, siri. Adi nyai magendeng. Mana engkén jang né? Dini magendeng. Ah, dini magendeng. Dini. Oh. Ya magendeng. Yén dini, dini mah magendeng, yén cuma magendeng sing ada ngupah ya. Bungutnya. Paling ngarang pragat, makelo saja nyi belum. Dua kan? Nah. Jangan. Iya rasa wangan asam. Ini kakak nih. Kakak kenanya. Cang engkén jani. Yé nak ngiring dija? Duri. Ini udah dibuka nggak ya? Ini udah mau bading. Gambar nih gitu. Kéngkén gambar nih. Yang suba kusut ngangsal mau bading. Adi sing aduh apa-apa mau bading. Gambar nih mula kita pengerjaan. Nyi pas ngeranyek nggal nyi. Maksudnya? Biasané yang memang mabading tuh dia apa-apa nih. Motor ki mesti ngeliting. Maksudnya kayak ini ngigel gitu lah, kayak ada apa? Tit, tit, tit. Kan dadi cang nutup. Cang mau takon jak nyi nih. Nyi mau kengken aja cang. Satu. Nyama. Menyama. Nyén kelihan. Cang. Nyén adéné. Nyi. Nyén sayang kan tidak sesuai nih. Kita berdua lah bestie. Ija dong dong. Cang paling sayang. Jadi nyi seradi ngawak-ngawak. Ngawak-ngawak nyi orang tuh jak sesuai pang pecat nyi boh. Oh, dona gitu, dona gitu. Nah, kang dua orang cang. Jumunan. Jumunan. Jumunan, gitu bahasa Ngabaya. Jumunan. Yang cara dipanggil lah jumuning. Jumuning bungutnya. Saya ora jumunin, jumuning. Jumunan. Nah, jumuning yang ayo. Ini jadi bahasa, ini jadi jago. Eh, ini langsat cak separang ya nah. Sing gitu yang di Bangli. Ya kan? Jadi bahasa ini jadi langsat. Iya rasa wangan rasa minta. Pas, benar. Yang kéné bapak pedih ada. Adi bapak cang dua. Sing ngaé, kéngkén kenehang nyi nah. Orang ngiring nyi ben di muka keduri kéngkén kenehang nyi. Men nyi koné, men nyi koné, anu, itu, apa ini to? Cang kan ngoré nyi nak ngiring di duri laku. Duri. Nah? Men bu duri, udah nyi, muan nyi gernasan. Saya aja kéto nak kelajak ngorta nyi udah ben kori laku. Men koné nuduk san. Yé, nah. Dia pertama bungut nyi ben. Macam-macam nyi, ha? Luung san bungut nyi mentang-mentang ada nak liu dini, luung san nyi jelek-jelek cang, ha? Uling tuni orang marep pesu nyi jelek-jelek cang. Jadi orang cang bungut nyi jelek-jelek cang ben. Kéngkén kenehang nyi. Lipat né potongan. Kéngkén kenehang nyi. Pertama bungut nyi jadi sepalan ya. Uling tuni cang gedeg basang sebenarnya jadi ngaturang ayah nah. Adi nyi gedeg jak cang, harus cang gedeg jak nyi. Nyi udah gedeg jak cang. Yang, gitu nyi dulu. Apa yang bungutnya? Men nyi kéto duni. Nyi makéngkén ajak cang jani. Désa yang sing ngidang ganti sepna gitu. Dia ulas jani gitu nyi. Makané nyak cang nyak ada di désa. Ancam-ancaman nyi wayah. Kéngkén maksudnya? Men sing ada di désa kalau liang gitu nyi. Berat di Sentanu nyi. Apa? Berat di Sentanu. Adi nyi dini muka aé, Pak. Men nyi maluné dong, coba nyi sing mancing-mancing. Kan aku tidak bilang itu, Besti. Oh, gitu. Nyi sepalan riki mumpung ada kamera, Pak, 12 rekam sak dia menyek. Ada dia di YouTube kalau Pak, ada dia Bapak aja. Sepalan Pak Dewa ke Bapak aja kéngkén nyi jelek-jelek encang. Bungut nyi selimputan. Orang mumpung ada kamera, mumpung ada kebrau langsung. Mumpung ada kamera, kuping nyi mula. Surak mula nalo sing di peliang mula. Oh, gitu. Cang matakon jak nyi, nyi peran apa jani? Pasal 1, wanita tidak pernah salah. Benar, mula. Pasal 2, ketika wanita salah kembali ke pasal 1. Yang salah itu hanyalah pria. Coba injen ini nyi muka-muka aib nah. Sepalan jadi nyi dadi apa nyi jadi? Dadi désa. Lo mani. Lo. Lo, alo, dia nak lo, katanya lo, ha? Petang bungut nyi jani. Sebilang waé, uling dunia inget nyi. Inget. Makanya berjalan mai ya, ngebibik bungutnya. Ayo makelo saja mapaya sidak lo, ayo motor kan apa kada ada ngan nanya kada ada ngan kada ajak tunang nang ngigel. Coba kita takon ibu-ibu né dini mapaya sungguh baju kebaya né luung-luung takon mau né alis né nyerarit atau né lipstik né nyejreng-nyejreng né takon. Bu, yén raga dadi nak istri, yén dan mapaya kurangnya kepisaga né ngendan bu nggih. Ani kén orang nyi jadi. Nah, ani kén boleh pilih. Ani ngabo sok kasih baju padang. Jaket merah. Ngaé, ngaé. Ani kén. Dan nyi macam-macam pidan jaket primadona ada di kantong doang. Oh, iya sing nawang. Iya sing nawang. Oh, pidan nak putih kulitné. Benar? Jani. Jani? Biru dongker. Tadi nak kena perawatan kadang kulitnya paling dongker. Ampura nih ya. Oh, oh, oh. Ampura nih ya. Tot lah pakaiannya tas-tas pro to. Kan aku rusak jadinya. Adi buka jadi ini. Si benain malu udah dalam sepatu deh. Agat seponé sing ngenah. Oh ya, sepon si sumaga anak lungsur nyi mara. Dan nyonyo nyi makepet ya, lu deh terus si malu. Les. Mani-mani kancing jin né, bo. Wak dadi pergina datang, ai lebihan takah nyi. Penyi nanya tiang di kéné-kéné. Toh. Toh. Kada nyalo, dadi nak lo, né rasang mah jani. Kada nyalo, ha, né bon, né bo gaga aja setiap hari doang nyi kada nyalo, ben ngimisi masang. Angkén ba misi masang tutup dada kada nyalo né, jadi pantat dadi nak lo kada nyalo. Petang bungutnya. Adi tadi masalah rumah tangga. Saja né, nyi ngaba kalau dadua kan kedis besik kan dong ke peteng-peteng nyi tiap hari ya. Makabar sing bisa. Anggut-anggut kan ben layu ben misi. Masih to nih nyanyi ketagihan. Halo, nyanyi jelek-jelek, ah. Nyi jelek-jelek nak lo to balekan nak kéweh pengorbanan nak lo to wangi. Tigané kéweh. Kéweh, coba. Coba jelaskan. Aduh, cara jadi lengis to langka, apa lakar lengis é? Apa lakar lengis é? Nyuh. Nyuh. Bagaikan nyuh kada lengis kéweh pengorbanan to wangi. Oh, nak lo to pengorbananné cara nyuh kada lengis. Nah. Kéngkén to. Apalagi cara jani langka lengis é. Nah, kéngkén to. Contohné, ya nak ngalih nyuh kéngkén malu. Kéngkén. Pongkotné si malu. Oh, itu? Suud pongkotné ilut anggo, suud ilut anggo, glebug anggo, suud glebug anggo, keplokné, suud keplokné, seluh, suud seluh, kikih, suud kikih, pasangan tandus amah, ha? Dadi lengis to kéweh to nyi pengorbanan liu. Ya nyi dadi nak muani ngabot tandus dadua ya nah. Terus to ke orang ni. Sing. Kadén halo ké kéweh. Mana jalan kéweh? Hello. Cowok juga berat. Luh muani jani. Nah, ngap kan muani. Bang, bungutnya. Kéweh mesti nak muani kali nyalo. Dija kéweh. Apalagi cang nak muani. Ngelah kurenan. Adi kurenan sih koné ngantén dah. Nah, ngap yang bu ngantén. Ngelah tas undangan jegég nyi. Wah, aku ini jangan jadi jegég dah. Ngelah tas undangan jegég. Nah. Cang menjaga nyi to kéweh. Dija né kéweh. Cang sebagai pria harus melindungi wanita. Adi melindungi. Oh, ya saya lindungi, jangan lindung pisaga makan. Nah, ini nah, bungut nyi nyerempet-nyerempet bungutnya. Harus lindungi tuh. Berat cang menjaga nyi. Dija né berat né. Pengorbanan cang nyaga nyi to uling pidan. Uling pidan. Kanti jani patuh cara pengorbanan seret nyi cang. Patuh cara ibas. Kal dadi nasi. Bé, halo, pada menyikon tingkat kletek beberapa. Sing uli awal lah uli. Uli awal, eh? Uli awal. Jani kéngkén ngaé nasi. Kéngkén ngaé nasi. Punyan padi nih. Padi ya. Lén bo ari to, anaké saudari to ketiga, koné segetiga jemua, koné sejemua selipa, koné seselipa mama, koné sen mama kukusa, koné setengah matang angkida, koné tem lagu ji angat kuwin kukusa, pelepang dadi nasi caploka. Adi lemes di bungut nyi nah, ngelalen nyi. Rong basa nyi makado nih. Itu kan ramang ya. Oh, kéto pengorbanan nyi. Joh, ajak cang kéto. Joh. Oh, nah, sing kéngkén satuané jani. Cutetné satuané jani sing kéngkén. Cutetné nyi mau kéngkén ajak cang. Di satua. Apa nih? Satua Calonarang, eh. Di satua nih. Ah, benar. Manyama adi. Oh, manyama adi. Nah. Asliné? Asliné? Sing pelih ya. Asliné manyama adi, nak di satua manyama adi, asliné manyama adi. Nyi bajang, cang bajang. Nyi sing ngelah tunang, cang sing ngelah tunang. Men cang apa nyi? Ah, nyi mbok cang, eh, jani di satua. Nah, jani mbok, beda di mobilnya mayang-ayangan nyi. Wéh, ayang-ayang. Sombong. Sing dadi kéto raga nak orina ngatur ayah, mai tawangi sing dadi nak kéto. Oh, raga nyalanang satua jani. Benar. Di satua ni manyama adi. Manyama adi, nyi bajang, cang bajang. Ah, gampang. Tugas raga menghibur ini sing kéto. Saja. Semetone riki Pak Kadek, Pak Kenyung. Pak Kadek, Pak Kenyung, semetone saja. Ya, kéngkén benjang kok nak kéto raga orina ngatur ayah. Nah, nah, raga bisa ngigal-ngigal benjang, Pak. Nah. Mana bisa magending, magending raga. Magending. Ya, cang nak bisa magending, magending, cang jani. Oh, magending, nyi jani. Nah, nah, nah. Ini penabuh bagus-bagus, Bli. Tukang kajar. Tukang kajar kan? Siap. Nah, jén tuk, ah. Hah? Apa? Nah, jén petuk, petuk, ah, petuk, ah. Petuk, ah. Men cang sing kuangan, cang. Maksudnya kéngkén. Duh, ini mulai nyerempet ke kupingnya, nah. Tukang kajar. Iya, tak kayak gitu. Adi sih, tukang kajar beli petuk cepok gitu maksudnya. Tukang kajaré jangan petuk. Ah, tuh, ya. Kajar jak petuk mah kéngkén. Aduh, ya. Betu buya, bahasa ngebaya tu buya. Nah, nah. Tukang kajar, tukang kecek, eh. Ini tukang kecek, guys. Oh, ini cenik itu apa bulu? Penyi jorok aja di pura nih. Toleh nak kecek dah tau nak misi bulunya mula buang kan otaknya. Oh, kecek. Oh, sing misi bulu. Oh, sing misi bulu nak. Oh, kecek nak lugling. Dah, nak mula sing misi bulu tadi dulu dah. Bagas, coba kecek, Gas. Kecek. Ah. Beli tukang gong. Beli ratu gedé, ya. Beli gedé maksudnya. Cara Bang Sopo tukang gong. Nyi ngoto jak tuh kayaknya. Sapa? Ya, jarang. Nah, nah, magending, magending. Magending. Nah. Iseng jani tiang manuturan. Halo, nyanyi. Unduké tiang jani padidi. Marasa tiang sing ngelah gegelan. Mangipi tiang kinanaké bagus. Oh, nyi ngigel si bilang peteng gini kan dia nyi. Ya? Adi kéto? Wéh, nglemang nyi aku. Yang aku nari dulu ya dong gini kan dia nyi. Wéh. Oh, mara cang nawang, oke lah Besti, silahkan lanjutkan, lanjutkan. Oh, gitu. Oh, gitu. Pantas tuh boleh ngigel nyi kenyem-kenyem nyi. Maksudnya kayak Ah, awang, awah gelap. Hai Besti, nggak disemangatin ayang aku. Apa Besti kulit nih biru dongker. Eh, coba ijo. Cara badan san ia. Joh, bagusan cang. Nyi mah kéngkén ajak cang. Nah, menyama adi. Boya ja bagus ring kabasané apian. Nanging tresna suciné ipian. Dasaré masatia kanti kawekas. Nyinayang bagus kena bagus juga. Pak dingin, Pak kan gelap ya, Pak gelap dingin saja, Pak. Woi! Saya malu, Pak kurang, Pak mai, Pak. Oh, cuma, ah? Oh, salah kurang, ah? Ada rai. Pak, ané durinan ané ngaba HP itu milu-milu, Pak. Maksudnya kan? Di sepine ya, di sepine. Dan kéto nah. Nak mula kéto. Ada misi magelut-gelut kéto nih. Iya, nak ngerayu nak dingin kan panganget kéto. Nyanyi tadi nak lo ngerayu nak lo cara kéné contohnya bapak-bapak rayu né tuna rayu kéto. Nyi bisa ngerayu, nyi nak rayu. Kencang masalah ngerayu alo. Nyi bisa, cang bisa. Nah, nyi ngerayu. Nyi jegég, cang bagus. Aduh, bagus. Nah, jegég, sing peduli. Nyi kéngkén, eh. Nah. Nyi kan rayu. Rayu. Nah. Pak, sing rayu, Pak, terasa itu. Ya, GR, Paknya. Sing ndang. Raga peturun. Au, sing. Sing, jani cang, jani cang so nak lo nak muani. Maksudnya kéngkén? Loh, benar. Mbok kal ngerayu lo. Oh, nah, dadi. Mampan mbok sing lan tunangan. Benar. Lo ditu ngoyong lo. Dini. Ah, ada nyanda jarai. Ni jarai. Nih, liu ada tuna-tuna dini. Wah, benar, benar. Ada tuna-tuna, lena ada rai. Ingat ada rai, bapak cang jumah ngantiang nyi rai. Nah. Li, partné potong. Ini terus gitu, kan? Apa sing tawang? Macam-macam nyi uliang, mas nyi buung, nyi kesulak nganten ke ngebaya. Sing peduli, cang. Hai, cewek. Adi cewek. Apa di ngecon orang hai cowok, ada kuping nyi sing lan. Nah, nah, dadi, dadi, dadi. Hai, cewek. Kenalan dong. Adi cewek, deh. Iya, aja. Cowok. Waduh, salah gedé itu. Kenalan dong, siapa namanya? Cynthia. Cynthia, aku Ajus. Wah, eh, lu bak bengil nih, weh. Hah? Ajus, Ajus, wadah galar kata danya. Iya, nah, ada artinya. Apa artinya? Ajus, I just wanna say I love you. Oh, nah. Karena cang mengerti. Mengerti? Zaman sekarang wanita tidak butuh janji, tapi butuhnya cincin yang melingkar di jari. Oke, Kak. Tidak butuh cinta, tapi butuhnya ke KUA. Aduh, aduh, aduh. Tadi kéto laguné. Ah, pantat cinta, cinta, bani boké nyi nganten, nah. Sing lah bebas, buduh bungutnya. Udah gugur. Tukang patri ngomong. Nah, ini kemudian kecret, kecret, apa sih? Hai, Cynthia. Adi bén Cynthia, nah. Kalau ibaratkan mendung setia berada di langit, jangan larang hujan untuk turun ke bumi. Maksudnya? Kalau angin setia bertiup dengan kencang, jangan larang daun-daun kering berguguran. Tapi kalau senyummu setia di hatiku, jangan larang aku untuk selalu rindu kepadamu. Barang setia, nah. Ketika pacar merayu cewek, cewek di depan pacarnya, di situ aku mau kita mengatakan, Suut, suut. Hah? Weh, nih, suut, suut, gila. Mula dua, beli itu, suut, suut, beli itu, jangan, jangan. Yan mau suut, ci ngebet. Masih an nyakina cai. Luhung san bungut nyi. Eh, Cynthia. Bin, bin. Kadang-kadang buah bon ini. Adi kamu. Ini pantun nih. Oh, pantun, nah. Kadang-kadang buah bon ini. Buah jebug di kusamba. Artinya? Bajang-bajang cara janiné. Benar. Kena gebug di bisanya. Eh, ini nak ngebug nih, ngai-ngai kan. Lah, nak bapak belur gitu. Ah, eh, Cynthia. Bin, Cynthia, nah. Ngangin-nganginang ke Jembrana, ngauh-ngauhang ke Karangasem. Benar. Nak paling. Iya, men nganginang ke Jembrana, ngauh Karangasem. Oh, nah. Paling. Nyi tetap si Cynthia. Pak, tiang nak tetap satu hati ya, Pak. Kupu-kupu terbang melayang. I love you, sayang. Eh, Cynthia. Eh, Cynthia, dia. Bapakmu Kok tahu? Eh? Adi kéto. Oké. Jadi cara ngerayu nih. Ada pipi-pipi itu kan? Mas. Eh, Cynthia, bapakmu tukang kéto ya? Oh. Eh, Cynthia, bapakmu tukang kéto ya? Menyimak, bapakmu tukang kéto ya? Iya, kéto. Man. Eh, Cynthia, bapakmu tukang anu ya, kéto. Oh. Eh, Cynthia, bapakmu tukang anu ya? Oyong panjang. Anu apa nih? Anu apa? Artinya mengandaikan. Ah, benar. Orang yang mengandaikan. Mana cara kéto, apa? Eh, Cynthia, bapakmu kontraktor ya? Kok tahu? Iya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Lung, bungusnya, Lung. Oh, mati ketu. Tuh, kéto. Biasané di buahnya ngerayu tiang, saja selengut kéto bungutnya. Ya kan, Bu, lengut yang rayu nyi. Maksudnya kéngkén? Lu lali, luli lali deng. Gigi ngilu misi sirahé pengen. Luli lali, luli lali deng. Nema bulu ya. Sing kéto. Aduh. Wah, wah. Inggih, inggih, inggih. Hah? Joget. Sing misi, nyanan cang kroyok banjar, cang sing nyak. Cang ba maan ulung, maklecet bangkiang cangé. Yén joget terus terang, aku tidak mau rekomendasi. Karena kamu tidak merasakan sakitnya hatiku melihat pacarku diibingi. Manis kenyem beliné tong ranayang nyanyudang ati. Padang lemah bakat ingetang, pang bakat anggon gegelan. Yén ana lingsir ngorahang, manis batu kaucap, tusing lebih tusing kuangan, bagus omongan beliné. Aduh, selom lagi. Ning tuli nyak tilah selom lagi. Awet. Amat demen orang bagus. Yéning upamiang gula batu reken beli, anggon tiang damel kala tiang marasa uyang. Tulung inja beli tarima tresnan beliné. Beli nyadia lakar ngaénang Cynthia bagia. Tiang nyadia lakar ngaénang beli bagia. Tarik. Udah, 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 udah. Tadi kejar. Enggak tahu menguji malu. Tare, tarararara, tarara, tare, raroraro, tore, torarorarero, terara, tare, rare, rarore. Sing bisa magenjek, nah. Gimana? Tare, tarararara, tarara, tare, raroraro, tare, rarararara, tarara, tare, rare, rarore. Jas, tumpang-tumpang ini. Titiang ngiring pikayun beli, titiang ngiring pikayun beli. Jangi janger seng sengi, seng seng janger. Galak gitu, ah. Seng sengi, seng seng janger seriang tururaroti. Kelap, kelap, kelap bunga. Langsing lanjer pemulané nyandak gading. Jalan jani. Majangeran saria kanto. Rora roti arasi jang jang ijang era rasi jang jang ijang era rasi jang jang ijang era rasi jang jang ijang er. Kéto maplayanan, dugas iraga nu cerik. Girang, atiné girang, maplayanan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut garing, liling montor di bisanya, liling montor di bisanya, montor Badung ka Gianyar, montor Badung ka Gianyar, gada bagian muat batu. Batu akik, akik, batu akik. Mula jamané jani batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing gauh, sing bali kal pesu malu motor batu. Oh, ngelah batu. Beli liu ngelah koleksi. Adi beli. Anggap. Paling ngelah batu. Oh, bungut nyi. Ah, kitless kelor. Mana? Luung khasiatné luh. Apa khasiatné? Makeber nyelekep di bangkiang adi. Ogar, ogar, ogar. Yén tiang dadi Sundesa Dongkeng apa anggalan? Beli kalau di tukang gomba nih. Iya kan, tukang gomba. Sakukin, kecirin ban seprikus. Mana? Ajab, ajab, ajab. Ané penting kenceng. Ajab, ajab, ajab. Ané penting kenceng. Asing mikir mani kal masuk tukad kampus liu numpuk. Matumpuk-tumpuk di jero bukit. Ya, bukit, eh. Yéning dolé bukit. Bahasa Ingkang apa bungut, eh? Nyanyi, nyanyi. Yéning dolé bukit uling jong. Mula kedas alus langsing lanjar pemulané nyanak dadi. Adi kemo, Ben. Salah. Pejangeran ceria antuk rora roti. Rara si jang jang ijang ge, rara si jang jang ijang ge, rara si jang jang ijang ge, rara si jang jang ijang ge. Pulau Bali, Adi kemo, Ben. Pulau Seribu Pura. Ke anak ngorakan, dia aja makejang. Pura Besakih, Benar. Ija tongosé. Ija. Sang sing taén kemu. Pura Tanah Lot, ija tongosé. Du di sisin pasih. Pura Rambut Siwi. Benar. Ija tongosé. Ija. Tongosé aja gati. Pura Pulaki. Umah nyaman-nyamannya ini. Demikianlah pertunjukan dari kami TK Widya Kuala. Eh, lupa ini kada ji banyak masuk Bali TV. Ini ngaé-ngaé kan ada rai sing dadi kéto iraga manyama pancara sepi cara raos gegunian. Hai. Itu mengisiang. Mede rai dong. Sing ja kéto adi rai nu melang pedinguan. Mana? Suka tanpa wali duka. Ini, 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 pengajian habis ini. Ini, ini, ya. Nah, gitu. Mata raya rama candi. Seneng bisa nemu ini gitu. Ada Rena main. Ya. Yén malu raga ngrada gedog sing gitu. Adané raga manyama. Saja lo. Nah, sing dadi cara kéto nyi duh nak jelek-jelek idang, ayo mana teh jegég idang, ah. Sajan, nyi dadi nak bajang, nah. Harus nyi bisa pang dadi luh luwih. Luh luwih itu kéngkén. Luh luwih kéto iraga patut rajin. Rajin. Bisa iraga ngaba sesana dadi nak bajang, nah. Ngamongan ke bajangan. Nah. Dosané nyi dadi luh luwuh. Luh luwuh itu kéngkén. Iya, luh luwuh né luh, luh ané sing maguna. Sing maguna. Bangun tengai. Bangun tengai. Masak sing bisa. Sing bisa. Gaé perangkat dengkak-dengkik. Sadada ngaé nang kuping anak sakit. Sing dadi kita dadi malu sing dadi. Kéné nah rai raga manyama cara sepit deh. Saja. Kéngkén benehné cang jelék ya cang nyi ngurung-ngurung gitu nah jadi. Nah, jani mapan suba panemaya layat galah lo. Nah. Ada sapanikan Ida Ratu Déwa Agung. Nah, Ida Hyang Betari. Lah makané prasida mo kajak ilo tangkil semangé sakadi jani. Apa sih? Mapan ada pinaka tel saba wacana. Wénten tel wacana Ida. Saja pang prasida tangkil mo kajak ilo semengan. Yén apa né kal ada baosanga kan to jani tangkilin. Ya, Rai. Ya. Pang sing ngalang kasiapan sing ulian dia raga nyereret bawaan Ida. Saja jalan trep sebang raga nih. Iya, nih, keto jalan Rai mabiasa. Yang saya kekiriman. Ada jangan berjalan Ade Rai, sampun nampak jaban puri ini, nangkilan ini. Ini tangkilan ini tegakang, Ibu. Adi liwat langsung kena aja celung. Bungut ini magenep ketara. Ada? Jawa kalih sampun. Aduh, Ratu Hyang Betari, duaning titiang sareng adin titiange Rara sampun pada tangkil riki. Durus, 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 durus mawu, Ratu. Surup sira Dang Hyang Dewa. Tejo, tejo, konang terna, terna. Bukirna keketan maring ruaning taruake. Mijil sira wateking buta budi. Maring catus pata ninti-ninti ikual nimahan. Yaya, kuriwus punangangarang sekaraja pusaka. Oh, ngawe parsa sojang. Mirah delima. Cepaka wilis. Apan sampun anglungguhaken aji. Wangliakan nurutwane. Wanelok nesti neranjana. Dadi riwu sampun angarap sampun angarap pusaka. Swaksana wijaya. Hyang Betari. Aksi-aksi sambang pangabakti titiang sareng kekalih, Om Swastiastu. Wali waruh ingsun. Nggih, titiang Ratu. Oh, iya, kita nuraning sayaga. Duh, kapan titiang prasangga purun kadi nunaning sayaga, yen sampune titiang nangkil ring anggan Palungguh Ratu. Ayo, tuh kita muji-muji sira Tuhan. Duh, kapan titiang purun amuji ring anggan Palungguh Ratu duaning lagi. Sedanin, sedanin, sedanin sira Tuhan. Minabda ring dija kayun Ni Ratune rerehang titiang, prabawan ang Palungguh Ratu. Yo, yato, yanana markanan catus pada. Adi sangapa, Tuhan? Yan ring catus pada Sri Narapati, luir kadi Sang Hyang Dewi Saraswati, mapalemahan ring jagate pinaka saktin Ida Batara Brahma. Yo, tiyanana marikanan panguluning setra agung. Yan ring panguluning setra agung, luir kadi Batari Durga. Anggan Palungguh Ratu, mapalemahan ring anggan Palungguh Ratu. Mawibawa. Luir kabinawa karura kara Ratu. Karura kara. Iya, Ratu. Ya, tiananu marikanang kayangan dalem. Kadi sang apa, Tuan? Oh, Rai, yan ring kayangan dalem. Yan ring kayangan dalem, luir gati Déwi Durga. Mapalemahan ring anggan Palungguh Ratu. Saksana. Iya, Duh, paliwaran ingsun. Inggih, titiang Ratu. Ayu kita humeneng. Nuturi lampah. Siranipun tu kawingking, kawingking pringangin. Inggih durus Ratu mamargi banggiang titiang, jaga ngiringang kanti sapamargan Palungguh Ratu, durus Ratu. Jujuke sapa pastri. Iya. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari, lugrayang titiang panyeroan leluhur. Purun kadi rasa mapawunatur ring anggan Palungguh Ratu. Duaning yén don titiang dados béja kayu-kayen lagi. Tios kadini sampun-sampun, tata wedanan Palungguh Ratu. Yén don titiang luir kadi Sang Hyang Surya katawa dening Indra. Remerem tata wedanan Palungguh Ratu. Yén wénten suksekel marikanang adnyana, durus baosang sareng panyeroané Ratu. Déwa Ratu. Nak kesap-kesap, kesap-kesap. Duh, paliwara makerwangsana. Iya, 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 Ratu. Wah, bener kaya teling tuh. Nurut tuané. Wiparaya kagidupita lawan ingani. Gedé kan sing ada lempah, cara bunga raos, sing ada rai, na mana tuh? Oh, tepung pilana sekondi tangan lu sing sal. Dirasa ada bumi makembar sing ada pelih. Oh, no, ipun kemijil kayu mangké. Nurut tuané. Daya tiga karna minakadi putranipun tuh. Mapangaran sira Diah Ratna Mangali. Nah, tuh, ada nyang sapa medal ibuné semeng sarajani. Boya ja ada lén. Sangkaning pianak ibuné ané madan Ratna Mangali. Oh, wiwilan iya, yayah iya, Naradawané. Empu Kuturan sangkaning. Wah, temu. Lawaning sira ibun tu, ibun tu pinaka rupakané. Nah, yo, sing ja ada lén. Ajiné Diah Ratna Mangali, maka Ida Empu Kuturan, mula sangkaning patemon ibuné sareng Empu Kuturan, ngamijilang lantas mbas putran ibuné, ané maparab Diah Ratna Mangali. Iya, nimitaning lila suka sampurna paidepan. Inggih, patut alat nika sané mawinan tiang kayun adané lho. Sawiréh mangké sampun mawuluh ring anak pertanian sedaya. Inganika nglungguhaken sastra maka ngaran aji pangeliakan. Aluh Nesti Neranjana. Inggih patut Ratu, nika sané mepek ring Siwa Dwara nika janak. Taler ring anggan Palungguh Ratu. Yunimitanian petak dana, wari kanak dirah diraja tanana wani mulia, awan sirang. Yén ané mawinan sakancaning pertakyana, sing ada bani meliat, sing ada bani nolih kanti ring linggih dana. Kéwala. Ana sira nanak patemon kruwa bineda. Ana mas bijil sira, Diah Ratna Mangali, jegég mangayang-ayang tananing nyambit pati. Pas kéto téh, mas putran ibuné, Diah Ratna Mangali, mula jegégé Kalistu Ayu. Benar. Sing ada né nyamén pada dini di jagat. Yan alih dini di jagat. Dirah, onyang para juru, onyang para ratu, dot ke pianak bébé. Patut Ratu Madatu. Nekad lantas Prabu Kediri. Nggih. Nika sampun ring Prabu Kediri Rajané Prabu Erlangga. Uminak sira nanak Ratna Mangali. Kadi rasa maminang Ida Diah Ratna Mangali. Mara dadi raja jeg nginget nganggoang kita. Mara dadi raja jeg nganggoang kita dadi raja. Luku cening bakal anggona rabi. Aduh. Disubané lantas dadi rabi. Nak jaga wangsa lang. Wéh, disubané lamar, jani uliang panglamaré. Benyenak sing sakit ati lho. Kadén aluh ngaé-ngaé nak ngaé pianak. Dan kéweh ngaé panak aluh ngalihan panak. Ané kéweh nika mupa pira? Mupa pira? Sayuwakti, kodén numbasang pempes, kodén numbasang susu, kodén gelem ka dokter pis 800.000 petlah. Adi curhat. Sekan doda rai yén ya doda rama. Erang kayun Ratu. Mangké mingkéné. Masapunapi? Apan walang ati sira tuan tu. Ida mangké ngawalesaken sakit ati. Iya, udah balas dendam. Nyi bareng. Yang sareng. Sisian mémé nirarau. Juga iduta mangkin lamakaning luk di kandang jagat. Yang niki nadu madiang ekan-ekan nika ring Kediri. Apan Patih Madri pinaka ekan-ekan. Kawangsulan ketitik kabayang-bayang sira nanak. Dados dumun. Dados titiang mataken, nah, dia titiang madiang siap kan titiang nak tejah niki. Dan wénten ajah-ajahane marane nang tunas tiang. Mangdane prasida titiang madiang Patih Madri, ampun Patih Madri samian adik-adik di Kediri. Lang prasida titiang mancut. Icén dumun ilmu lebih. Sayuwakti, kéné titiang mamocor. Icén yén budak Tegal, napi icén banyak jejeng. Niki. Yata ana panugrahan sira Batara ring dalem. Sopaka wilis. Yayatika wenang, angeseng nglebur sahanane kanang. Wendak jaduk pangalarakan maupun karep. Man, ijani ilmu baru dah. Ilmu baru. Budak sekali pergi siangi. Benar. Bangun ngulapin matane Patih Madri. Benar. Jani maan pinaka panugrahan Cempaka Wilis, toang ngalahang. Toang ngalahang. Ya ampun, jadan. Titiang ngiring kencang, titiang panugrahan Madari Wilis. Mati apa, mati? Ya, terus sama kanu anda kami. Aduh! Mangkin tangkap dulu. Biasanya mepalaya hamajah kartini kanang Patih. Nah, inggih, Ratu. Yan tan sida kita mejah Patih Madri. Tuan mangaran sisianing Walu Nata. Sampunang Ratu sumadang saya, cina bakti titiangan nunas ajah-ajahan riki Raja Kadira. Pamekasné ring angga palungguh Ratu. Titiang dadi muka raga. Ratna Sambawa Cempaka Wilis, Wikaraya. Adi nelah mangké. Lamakana kita sida mejah. Lumaku kita haning kayangan dalem. Ini ke kayangan dalem, iraga nunas. Kayangan dalem, iraga nunas. Apan Patih Madri hana hana. Wénten irika. Itu sih Betara ring Pura Dalem. Sadang luwung. Sadang luwung. Jalan kamu jani iraga lo. Itu iraga ngaku Déwi Widyadari ya namanya. Angoda ri yasaning sira Patih Madri. Ngoda yasan ya, pang sing pang buung ya mayasa. Punika sapisanan taler titiang mapinunas sareng Ratu, ras titiang baktin titiang sareng kalih dumadak dumadak. Nah, titiang yuda. Ayo kita sumangsaya. Ayo sangsaya ngabdi. Wah, sira ipun. Oké, nyuwun kita. Pang sing enggalang kasep. Inggih durus Ratu Raja Danu banggiang titiang jagi pacang ka kayangan dalem. Durus malih inggih Ratu. Ipun duké prayohan anca mari kanang pagi. Durus, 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 Ratu, durus. Anca mari kanang pamrajahan. Inggih, patut durus, Ratu. Jalan, tuh. Mula-mula sira mati-mati. Jagat. Kéné ring putuh katekaning katelu. Semunat kanggo jam kamal. Kondén beneh ngangsel bangsel. Nah, nah, ini, nah, nah, ini. Wéh, tepuk tangan untuk seka gong alit-alit dua ini. Belajar tuak-tuak menggambar. Ya. Kedatang lah tolong Kamal. Oh, jadi wong menggambar di Kerawang, jadi bungut aman pokoknya. Nah. Dene Kamal nih. Cuk, cuk. Sek, sek. Eh, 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 gini, gini, gini. Apa tu ni? Cici. Berarti ci lemah buduh aja. Padahal cicing musuh masih gamelan. Sekali. Wadah, nyén ngidang magamal nih. Cak! Cuy, tukang jegong lo ketinggalan-ketinggalan gitu kan. Konyang timbal kan dikenyap, boy, cak, cak, cak. Dulih timbal. Bareng timbal, eh. Ini kada lah panah kada tuh. Dan paling selalu jam senori, Bang. Cuk, cuk. Ini hijau nih. Cuk, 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 cuk. Cak. Sek, sek. Luar. Macam-macam aja. Cuk, cuk. Cak. Ayo, sih, oke, oke. Ah, orang sini. Ah. Lah, lah, mbok jeg apa nih? Cek mati aku kapalnya. Cuk, cuk. Cak. Cik. Ah, nyir. Dah. Mai maju sip-sip nih, jangan nih. Mai maju sip-sip nih. Wah, ada cicang, Pak, cang, mami. Hah? Hah? Wah, ada onyang lagi nyacan nih. Mai. Tuh, Déwa Ratu. Yén banyak kéné alit-alit duéné nyanggra sapa tedun Ida Batara. Aji magamel kabisan ini demen ati tepuk tangan demen. Tuh. Di Kerta Bina nyenyak kéné alit-alit. Tuh. Mai Déwa Ratu. Yén banyak demen kéné ati. Binang kadén prajuru nyak meliang setel nang seka gong. Jauh uling pidan ajak ngayah dilah udang putih. Saput berumun, péh. Cek! Déwa Ratu, yén nyak prajuru ngrenguang alit-alit di kadi niki, banyak melajah magamel, renguang jebos niki kayang kokas, nyak kadi terus magamel kéné, yén tiang jak bani ngemang setel. Yén banyak ngemihin adan gumi, apa lakon ngemihin adan gumi, yén sing uli aji seni, yén sing ada seni di gumi, mati adan gumi. Yén banyak melajah magamel seni hidup di gumi, otomatis mih adan gumi. Né jana. Nah, pasang cara layah dunia apa sih manen? Tuh, wénten raris titiang iriki ring jagat Kediri kuastan. Ngiring minakadi pangabih Ida Sang Prabu niki sané mapusmata Rakriana Patih Madri. Wih, Déwa Ratu. Duké nguni ring jagat Kediri nglamar panakné Walunata. Wih, ja kaloktah ini. Banyak-banyak di Kediri sing cupu tekén sapamargan Ida Sang Prabu kena lamar panakné Walunata, orang Walunata bisa ngeliak. Otomatis panakné masih bisa ngeliak. Jani ba uliang apa ngelamar kéngkén ya kadang gumi jani dini jani jagat Kediri. Tuh ni kenyah. Yén sing mula I Ketut Bagus sejak ngitung, Tut. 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 Nyén to ger, ger, Padewa. Tut. Dong nyaman, ci beling, ci ajak sawai-wai sing kena bandingan ci, Tut. Bangun di banjir. Hei. Suwireh gumi suba tengai, Tut, bangun di banjir, di jani si mimpi. Dewek kang beli. Hah? Apa? Iya. Pedampiak di kuburé. Hah? Pedampiak di kuburé. Sing. Dah, dah, itu punya kamera. Kamera? Wih, Déwa Ratu. Wih, Déwa Ratu. Keliahan jagaté. Keliahan jagaté. Langsung berantakan pakai. Langsung ke berantakan pakai. Ada laleran ulang bau ini, berantakan ayam. Langsung ke berantakan pakai. Ngejar kalau. Jah, lemo sing dadi jak majalan nih. Mengkéngkén itungan beli. Banyak mau dikeling malu jalan. Nah, nah, majalan malu nah. Kok pesu bangkang beli malu nah. Nah. Jeng. Ada. Betawang batis mi bawak-bawak, pedurin ku adéng sing jalan, oké. Di betawang nang kamu batis bawak, timang ayah, untangan ada rumah ala ayah ibu tukang apun. Ngene, tuh. Ri. Ri. Dut. Oh, jang sing masaih iga cijak, Ri. Jang jengkek-jengkek. Nggih. Cang maro dadiang di siap-siap bayu, eh. Adalah mengken sih. Jang sing ayah ko main ko gludung apa dane? Tetep gludung. Ko kertau. Bah. Padang ini. Katung. Katung. Pikir, Cang. Pikir. Timang ayah cang ping telu, cang suntik ping telun, tensi 80. Muih. Yén sing benteng ayah, mai jelih pun odalane di kacung, pengan si cang aturang ayah. Ke beli gelur-gelur punya anak putiang. Oke, cang uli dori nak ada aji gelure. Yén? Aji gelur. Gimana gitu? Pedang ini. Aji gelur. Oh. Dan semua tuh. Wah. Cang lah nyamo tuh. Cing, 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 cang jadi aku sedang lima. Wah, kagem beli cicing Agus. Cing cara ci, gal cing jak lamanya, lamayong jak cara cicing tabling motor, bocah. Gal ngene. Gal cai. Ini jelek kan dulu kan ini? Jelek, kulo ijo dulu kulo ke. Waduh. Adi keto bing raos ni. Nggih. Yang saja jelek kulo ki, jelek kulo ki. Nah, jelek kulo ki penggawan cilung dadi beli, dadi lemo. Oh. Sing cara ci kulo. Oh. Yen lemo we pengelah WC yang ngono sini. Men, yen kulo ki. Yen kulo sing milih bisa ke jeroan, ingat bedu jeroan. Oh. Kembali banjar lali, bali banjar bujuin no. Pendamping no kloset, nu sako masih cino. Itu jelek kulo ke? Jelek kulo ke. Kencang melahan kulo ke. Yen beli lah, yen kar kali kurang nu ngidang kali kamar, nu ngidang kali hotel, cin meleklek di perempat ni cin ngidang kali kamar. Kali kamar ini. Mentu nasi ada kangen cek kau sih, oh, mau saling kedang gini. Cin dari kamar tuh. Lah ben beli uyah jelek kulo ke. Jelek kulo ke cai. Ya cang melahan kulo ke kan beli. Nggih. Ada beli coba beli yang sajang kulo ke jelek. Hah? Yang kulo ke melalung ke pura ada nak komplain. Coba beli melalung ke pura. Yang ni melalung di pura jangan komplain. Cuma saya yang melalung ke pura. Jangan sekarang ni gitu-gitu. Atau normal kengkeng sih. Nak liu lah kulo ke beli. Ijo long kulo jadi. Ada. Yang kulo ke tu jo kulo ni. Iya. Tai ni nu melahan ke. Wah. Pada kulo. Ini masyarakatnya di Katung, di Sakai mana bukan tain kulo. Iya. Tain kulo majemuk. Oh. Ketelun di Sakai wantil ni. Oh. Pasti mutih-mutih kang yo. Oh, mutih-mutih. Coba aku dengdeng lemong deh, wai kan, dengdeng kuselem kulit dia. Kakang sing dadi menu perawatan, sing dadi menu mati-mati sote. Cang imang main rawang. Oke. Pernah jai nak ngibur. Oh. Ngibur cang ulian stres rumah. Nah, itu apa stres? Iya kan, ya kurangnya. Iya kan, juga kurangnya. Oh. Masalah apa deh masalah? Masalahnya cang pakso, rino dadi mangku. Wah, dadi mangku, nyak dadi mangku. Apunnya dadi mangku. Dadi mangku nyak, kewah kan mangku. Uling sekat bumi kene. Hah? Bumi apa adanya nih? Komplit. Komplit deh. Oh. Bukan buka kandangnya, cang. Bukan buka kandangnya. Pakso kan kurang dari mengantos. Kan ngelah sampi yang pun. Oh. Tengot giliran ngotorin sampi. Oh, itu? Begitu, cang. Mau tentu ngalih mangku, beli ngantok, kita mau. Kan sing bisa ngantok, cang, pakai uang. Begitu. Paksa-paksa, kan pasti bisa. Oh. Terpaksa bisa, cang. Lah, cang, siap, ikut. Lah, siap, ikut. Tambah. Tambah. Kan, kan, kondisi masih siap. Tuh, benar, cang. Apa itu? Terus yang menuju ke Tani Kalau. Pun sampi, cang. Otoné, cang, sampi. Otoné sampi. Oh, kurang cang, ya, apa, cang. Oh, gitu. Mantap, cang, di kurang kuno, mentang, rasa, cang. Nah, jadi mana? Paksa. Nah, begitu. Bin sampai, ya, dia suruh, cang, mantap. Disiapin, cang. Siap, siap. Siap, kita komplain, cang, ya, kurang ini, nanti banten, ya, nih, sing gitu, nih. Disiap ikut, kita akan, mak, disiapin, oke, Pak. Betul. Banten itu yang mau misi pejati, misi pangkonan, misi tipat, kacang, terus. Oh. Lah, ada pangkang. Betul. Disiapin, sing ada. Oke, genci, mandor. Bin jamnya disiapin, ada pangkang. Oh, oke, genci, mandor, aja. Banyak, cang. Ratu, pada Betaro. Bukan yang saya pesan, yang sampai pangkonan, pangkonan, tipat, tapi kadang tahu, dari yang mendakin. Tulang ayam, dan mangkin punika Ratu, patut tulang ayam, punika jamal, jamal. Ida Betara ring jamal. Ngaé-ngaé ke, Ci. Artinya terpaksa cang antepan cangé dalam hati, cang gitu, pang sing ja ada nak ningeh. Yén awang di sampingnya ada nak ningeh, nyelak hati. Nah, luung dadi mangku kéngkén, Ci. Apa nih? Yén odalan cara jani, odalan agung di dini madan di jagat Katung. Oh. Jak sing mulih-mulih mangku. Jak kalemah peteng di pura. Itu jeleknya bisa. Oke. Memiliki tensi turun. Tensi turun. Terus mendatang. Kanggiang ida dané sareng sami, karo pulih, karo dané jero mangku. Élingang minum vitamin, penting tensi rendah. Yo. Duh, kapan ngidang, nyén ngidang ayo odalan gedé kéné pada saat pandemi, Bang Dawang ki. Iya, mula sing, mula bumi maju duh kapan ngidang ayo karya gedé kéné. Cuma jangan kan modalin das lemeng. Oh. Di Pesaka Banjar Jaé modalin, saya beli karya gedé, oh, 15 lemeng. Betul. Ini kira bulan tengah. Wah, itu Betara dia standby di ini dia. Iya. So, buyan semangat selama ni. Walau jani ada ni di jagat Kediri tu. Ya, dulu, dulu, langsung, Pak. Kenapa? Ada ni cang kelawan beli di jagat Kediri Raja. Wéh, ora tuh. Gumine sayan-sayan, wéh. Kepanasan. Panasan. Apa kadén ngeranang? Apa kadén ngeranang? Jani mapan anu. Mapan mangkang. Dane Rakryan Anupati. Padahal, anu melinggih di Karang Kepatihan, lan tunasin penutup. Oh, patut tunasin penutup. Dane Gusti Patih. Loh. Oh. Yén iring dane Gusti Patih sing itu. Oh, tekan dane paling mana tu. Kalau nak iringan. Oh. Jawab kalih sampun ayas. Inggil sira Rakryan Anupati. Terus, terus, Ratu Gusti Patih. Duaning parekan maka kalih sampun sayaga, terus. Apa mu, palungguh. Tuh. Sing makolam ya dane to. Nang keto-ketoan to. Misalnya kelemahan iki. Wah, dane Gusti Patih kuning langsung ada busana ya. Dewa Ratu. Ratu Gusti Patih. Ini sama kang izin. Ya, Pak, ini. Oh. Riwijilipun sira Rakryan Anupati. Madri nurut wadi. Ye. Yan. Anjika kena pamijilan pun sira Rakryan Anupati Madri. Hei, itu cerita yang saya. Hyang Iswara Pati. Oh. Ya. Delok, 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 Raki atau Madi. Yun. Ada yang lagu, ada. Sudah, sudah, harus. Dija ci mangalih? Rakri Yano Patih Madri. Eh, dija rauh dia? Tumbén dadi patih. Biasané tukang parkir. Do ci ngomong kok, ke kija né? Ke kija né? Negak, negak. Nyén ja bani mulih? Liak kacau. Yang masalah ini, nggih. Negak. Yén bani bangun, ingetang subscribe Panah Jatih Seteres Channel. Tepuk tangan. Ke kija? Sedok. Makan, silakan. Apa? Go, ajum bener. Ajum. Pang lén wibawa, mapan jani, ada dini, di tiga ini. Di Blahkiuh, itu. Di Katong. Pang bisa ci ngajak, Rakri, anu, Patih. Ora harus nik-nik gitu, Pak, ngomong. Pang mawibawa. Belum. Gue belum. Lah. Harus sing dadi bener aja lego. Sing dadi lego. Kéngkén pantes nih. Kéngkén patut nih. Dija ci mangalih? Ini kita orang dia. Yuang mawat tadi jatuh sepatu kali apa dua dia? Dia payah lumaksana kayak, wah, sangat rasa kurang. Dia, dia, dia. Apa orang itu? Jadi pembahasannya cara dia gila. Oh, dia pembahasan itu. Ada batis pat, apa batis putus, apa batis telu? Nah, ini batis pat. Batis pat. Kalau gol. Apa? Oke, ini gol. Batis telu. Batis telu. Kaprok iki munyin Bangli. Cara gol, sing ada motor gol. Motor sedan. Iku mobil, lu. Mobil. Oh, mobil. Wah, oh, kami gini. Apa sira tuan tu kayak mati? Oh, waduh, nuan varian tu jengai ke. Eh, pai lumaksana kai maki. Mari kanang sawa. Yén. Waduh, nuan varian tu. Oh, benar. Wah, dia. Wah, dia salah. Wah, dia salah. Madan Patih. Né madan Nétra. Oh. Eh, gini madan Patih, Pak. Betul. Oh, gitu. Habis. Itu Bang tegas dari Patih. Tuh. Talang pecalang. Tapi. Oh, ci salah. Oh, durang semua. Durang semua. Udah. Apa lah ini? Wah, juga dia. Sing kéto. Aja bulan. Oke. Apa nih? Bulan. Ini Gitu. Oh, kari. Mungkin yang maju nih. Nah, goblok, sing cara cai dua. Nah. Oh, ayo dia. Ayo dia. Lala lili. Yang kita gue lu. Tapi so dia. Sing gaé mau balik kamu, bos kali wangkung ini. Ayo, ayo, kamu, isi nomor sambung. Mambu. Oper, oper, cap, cap, cap. Aja anjing mau di Bangli, saya ke rumah sakit jiwa aja. Sekalian kalau papi ini tetap diam. Ya, ikut, ikut dulu. Sekalian charger. Nih, nenengnya barang. Oh, jiku dia, jiku dia. Tapi saudara. Oh, jiku dia, jiku dia. Tapi saudara. Apa bisa aja? Larutan, larutan, larutan. Durung aku dia. Yakul, Yakul. Sing gitu. Yang seneng Yakulan, Yakul mana? Oh, Yakulan, lu cai banget. Oh, Yakulan. Waduh. Duran kulan. Oh, Yakulan. Duran kulan. Oh, Yakulan. Tercabah benci mati. Wah. Cek. Wah. Oh, digo, digo, digo. Tongkang, tongkang, tongkang. Wah, digo, kakang mah. Wah, digo. Kakang mah. Wah, digo. Wah, digo. Wah, digo. Apa ada ini, cek? Ih. Warawiri. Warawiri. Gila. Warawiri. Ayo, kemari. Warawiri. Warawiri. Ayo, kemari. Tenang, yakin. Anak dulu itu. Warawiri. Ayo, kemari. Warawiri. Ayo. Warawiri. Adi siap. Lah, lah, lah. Warawiri. Ayo. Warawiri. Ayo. Tenang, tenang, ayo. Yén kadén ngalih patih ené, mai. Paling né. Wayah gumi Gatot. Iya. Paping bisa menék punyang gedang sing ngerti. Kan punyang gedang karen pok. Ijo mana pok punyang gedang mabuah biu. Wayah. Ini di Katung wayah. Lén penyiram asin sejuk bumi di Katung. Aqua awas nyiram. Wayah. Wayah. Kau, nyén aja. Jil. Yang. Tuh. Hoi. Yang sampah aja sih, ada sih mau kerja aja. Bengkén. Bengkén. Jangan aku main. Ya. Yang tadi punya keto, yang tadi medal. Oh. Sing bisa ngajiang patih. Témér ci bener di gumin Katung né. Melajah ci nangkil dadi parekan apa kira parekan. Di karang kepatihan sing kuangan apa? Tuh cang pici, tuh cang seger. Bangun. Do ci liu nan matur ci belum. Apa ada masalah di lingkung di sini? Apa masalah? Secara motor cuma. Mangkin untuk tapi bangkang masa kawin di Katung bekiap. Wari wapan, opan sih lu. Lu, lu, sedih. Ada, apa ada masalah? Tolong di sama aku. Oh. Atur ci. Begini, Tuan Patih. Be, Tuan Patih. Sanan ci nangkil negak cai. Negak cai. Apa saja? Bola nanti. Eh, Gusti Patih yang nuntur ngasih sing dadi ngebak. Sabar janji. Lah, jang ngemang ci gajih. Taén bang ci layah dini. Hah? Taén bang layah dini. Nggih. Bulan lalu, jén cang sing maan gajih nang di seksi, ya. Eh, sing dadi menyok itu. Panas bahasa aja. Lembak jak cang ayam mai ben muel. Angka bani cang ngetop gajih ci, kinerja ci kurang bagus. Sabar, sabar, sabar. Kadén ci ngiris pes 3 juta kita mau ci beli sapi. Ada. Oh. Ngajian ci cang tu. Kang Ado teka menci dini di katung. Oh. Di semago dini. Oh. Kang inget beli nyilih pes to, aja beli nyilih, kalau dane nambah kucit sebeli tugas ni. Ah, bayah, kucitnya bayah. Kucitnya bayah lu. Untung ci inget aja inget. Nah, suud odah anak jano anggo kucit jaga bayah dini. Ben mani suud ben kelon kelunas yang kucit ci tu. Kan? Lunas. Kalau iya kan menang pis. Tapi ci mani dia nama lu. Dugas kurang ci mana akhir kan cang mang pis 5 juta. 5 juta nih, Bang. Eh, ulian cuk 5 juta kéngkén sih. Dugasné titiang ngambil dinas sak Gusti Patih, eh. Hah? Gusti Patih ngambil hot sak tiangé. Jadi, ngetang Gusti Patih apa mayah ning dote? Semacam dén. Ning orén cang mawon, ning ngelah perasaan cerik, yoi, bunda. Tanggung jawab beli, eh. Bungkus céléng. Apa? Ujang patih nganggo wot. Nyeluk jatuh bumi di katung sini. Sing ada patih nyubuh céléng. Anjing sini. Awan ini butuh patih apa bisnis, alih-alih kéweh, tinggal sing kaén. Cang sing ngerti judul calon arang di katung, adi nyubuh céléng, cang sing ngerti. Masalahnya kan, wot, tiangnya sing ada mayah, Nén. Kemudian dini ci raos mau, what ini. What do you want ini? Masalahnya Gusti Patih alih tiang ke jero tenado. Yang sibuk. Aduh, yang sibuk. Sibuk bisnis. Bisnis. Ngitung kesugihan nih. Tanah di katung 2 hektar. Wah, itu lagi duang tiban tuh, men. Wih. Angka ada macam-macam sih, dah, benar. Sakti, Bu. Benong ngiring. Yén seken sakti, liak di Peneco, ida namanya. Ah, katung. Di katung. Ama sabungkung tadi. Sing suka polonas. Yang sing bungkung ama. Yang saja wané liak. Nah, oné liak di kertau, di Payung Cerik, ida namanya. Liak cari jemaat tes belas kaum, nah. Yang jago patih raja nih. Ah. Yang jago ini apa jago? Jago, jago. Jago kau, men. Yang harus lihat ini masalahnya ini cang buat céléng orang sini cang cang. Judul premo anu ini apa nih? Aman? Gitu masih balik. Apa sih? Ini ada Aman, Pak D. Undau. Undau. Hah? Asing sebenarnya undau. Hah? Ijo ci ngoyong pun makendal nah. Ci asing madan kar tala. Kar tala. Kar motor. Motor. Tala tanah. Motor tanah. Motor tanah. Traktor ci. Wah. Lén Madri, wah, Madri. Anu, Pati, Madri. Ma. Ma. Maling. Ada maling. Wéh, kan terkenal di Sayan Sang Ade ya, dah. Dah. Sang Ade. Sang di dhuwur. Sang. Sang, sang kamera putih. Hormat, tepuk tangan semuanya. Siapa tepuk, siapa tepuk? Sang. Oke. Sang, oke. Sang. Ade, Bun. Sang Ade, Sang Bun. Yo, ya, di Bun Api, opan, siruk. Itu mau ya, ya. Aduh. Kayak gitu, sini kalau bayar, saya boleh gocek. Bang, kita sesari, apa? Lén kucit nganggo. Wéh, ini nak ngomong sesari mai. Ngajak ngayah. Orang ngayah. Betul. Enggak coba sugih. Tadi bisa sugih, nah. Aku, atau yang sugih, yang ya. Karena saya pikir sedikit lah. Momon? Ya. Apa judul saya ngerti nih? Sekarang. Ajak, ajak. Momon? Momon? Bukan, kan? Karena nih, jangan dong cerita pulas. Dong isi mageneng. Kecewa Arjo bungut cek. Sangkan don utuk-utuk pergi no Arjo, yang. Ci masih gitu. Cang tutup, my boss. Udah, saya. Yén ci nutug pragina arja, ada dulu jumah patih di Sayan. Iya, iya. Nyuang nak uli Keramas. Uli Keramas. Pragina arja. Pragina arja. Iya. Raja jumahné pun. Dadi galuh, kurenan itu. Oh, gitu? Anak ngudiang aba émér. Jah beléh, beja kerepan jumah pun. Melénténg bungut ci. Tegas. Nih, ngiring, Bos. Lén. Yang jumah pun. Tinggalan. Oke. Telepon. Hah? Oh, yang tukang semprot itu. Hah? Pemadam kebakaran. Oh, tuh. Pus. Pus, pus. Yang lain ke Gianyar. Ya. Nelpon. Jeg di Gianyar onyang uli Keramas pragina arja. Jeg bén magending anu ambulan apa, tukang semprot itu. Dija ada umah pun. Jeg singkat tadi saya. Jeg senang. Baiklah, kalau begitu Gusti Patih, silakan. Ayo, kita. Ya. Iya, iya. Terus. Nah, biasa aja. Wah, lanjutan kalau narang. Wah, pan pun sir doang tuh beperai lumaksana. Wah, suat. Wah, saya mau ketes. Wah, pan ludah dah siap tuh. Ya, dah, apa dah, mau kan? Terus sama. Ya. Ah, ya, ci, Bang, serius. Sing lengah. Gusti ni lengah-lengah, ha? Nah, di India tentang sebenar. Isi lengah, kemudian campur balik. Wah. Ah, Mas. Om Swastiastu. Ini penyinap di Dokter Benyang. Ih, tadi campur iso, Ibu Ancas. Nah, nah. Datang lama, aku yang penting happy, menghibur sebelum dikubur. Tepuk tangan yang meriah. Tapi disekan utur, rengkene, rengkete pemuput kamu. Tahu, kan? Jadi, Lot. Ye. Wapan, wos, kawan, suara kena sira. Ya, ya, ya. Cakeken. Tuh, orang di. Iya. Udah biasa nih. Tapi dong. Wus wangsul rakna pun sira. Woi. Diah rakna mangali mariwanten ing jagat. Dirah, dirah raja. Ngene. Ngene. Dadi bawang tak penting cie. Mariwanten ing jagat dirah raja. Cina suba kal komplain ya wanu nate dirah. Nyén sing tersinggung? Nyén sing tersinggung? Bas panak né jegég jolet. Tuh ulian jadi. Patut. Mapan suba katarka sing gitu. Nah, tengah. Panak liak. Ngudiang gua panak liak. Nah. Panak liak madan. I Walu Nateng Dirah. Ya. Méméné madan Walu Nateng Dirah, panakné madan. Kena 5.000. Ini ada. Ratna Mangali, Ratna Ibu. Ratna Mangali, apa ngaran Ratna Mangali? Ratna Mangali. Ratna kinaran bunga, Mangali kinaran wik. Apakah itu Ratna Mangali? Tanya Budi. Budi menjawab. Budi sekarang menjawab. Karena Budi tidak tahu jawabannya, kembali bertanya kepada Bapak Guru, apa jawabannya Pak Guru? Bapak tidak tahu. Yang sampun kali ya, sampun. Sida bego bungut sida ngigel. Ya, gedang pas ada mau batai ini ya. Ya jangan, Gusman. Nih Gusman, nih Gus D nih. Gusman betul tahu. Wah, mulut mau. Sing idang nyemak malu Gusman. Nancap bungut Gusman. Dah cakep. Woi. Oh, sudah masuk obat kita, Bos. Dewa aja Gusman, Dewa, bungut, bungut. Maksudnya penyablok apa ya? Halusnya gede. Anu nih, ido ya, capluk-capluk apa ya? Lambe, lambe. Lambe ido ya, mokoron gitu. Oh, meh. Yo, kongek ido. Baru ada duka-duka ido. Caru siap limo ini. Jadi gitu. Biasa gitu. Nah, jadilah lumaksana ngeliwatan jagat bila pun kusiring. Nggih, mangkin masih setelah dumun. Mapan sing. Dia mau gambar, dia mau gambar, dia mau gambar. Ayo nih. Lengit, lengit ya. Dia mesti gambar. Tapi sing mau gambar. Sakit dah sing gambar itu. Jalan, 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 jalan. Mapan, mapan. Kalau polos gini itu jauh jalan. Sini. Oyong, oyong, oyong. Sakit jangan gambar ini. Kawin gila di ibu bertaruh. Santai ya. Wah, siji aja. Oke. Oke, Ratu. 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 Suud ci jero Arjo, bo Dewanata Arjo. Kéné bo dari otak ci di Arjo kéné. Dangsil buat kan. Biasané ci di uluk-uluk banyak dini. Tuh, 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 tuh. Begelem-gelem tuh ya ke pura. Siram salat itu. Cék gelem, Pak. Cék gelem. Nika nak mesot, maka ciri anak ke pura nangkil ke pura mesot bokné, pang sing ada bokné uluk katih di pura, mapan anak kali cilik. Aduh. Wadah di warung, kerajaan dengan lengahan. Ci lengah. Gusti pakai lengah. Tuh. Iya. Iya. Ada nak lo yang dua di dini. Kayak yang dalam. Jero mangku. Oh, mangku. Kalau gua sing sampun usaha langsung ke perantenan, nika wénten ulam ayam wénten, kambing wénten, yang kambing ini kalian mina bakal roh senggol nyanyi. Doa gancangan. Baik, dong sih begini. Jalan ya, jalan. Jalan rai juara Oh, Beringharjo. Nah, nah, kawan, santai ya, men. Sini ya! Aki Mas Pirang. Ponakan. Eh, dah misi ngigal, dah misi ngigal, terus pergi Harjo aja, nah. Cia. Dah ci ngomong pang liu. Sikat. Sikat apa? Lek ati nepukin nyama goreng tu mau payas kene dia tu. Iya. Yuda tu. Pojok Yuda. Pojok Yuda. Yang ada di rumah san. Oh, Yuda ada nih. Oh, ya udah. Oh, ya udah. Jadi liu saja keadaan ben galak. Wajah keibuan, kaki kesebelasan. Ada ngalok ini bertekan batis ini, tampilan. Aduh. Terus melangkah melupakanmu. Itu nah, itu. Ini wo, benci, wo. Weh. Ada di sini, Mbak. Weh. Ini ganteng desa rai. Manut ing sesana. Oh, apan? Wah. Weh, adi kamu. Sap, sap. No. Eh, selalu nggak? Eh, eh. Rai. Adi rai, Bu. Adi padang imut bumi rai. Eh, mau banding tuh ya, rai. Eh, kita taskar Rama Guna aja kebegin bawa kita nih. Bungut sarai cara upin dan ipin, bungut. Nah, rayu, rayu, rayu. Ah, cuma di saya ada kene jeneng turnamen ini sama. Di rayu naik jenenge mati anu jak gawe. Rayu. Pesuak. Jadi dini. Nah, gitu, gitu, Bapak. Sampai kopi sama pekosan. Nah, tuh boleh itu depan tuh yang itu. Nah, bisa, bisa nih, gitu. Itu udah di Bali. Barang tuh jangan takut aku basah. Wah, munyi turu Bangli. Oh, nih rayu. Oh. Nih nang ayan, nih nang ayan. Cing lah urus nih. Tolenya adi, iya ibu lana ru mangkep di nambun apa ya kayak itu dulu. Wah, temu beli culali ini. Karadan, karadan. Pati Madri mai jak siat ambai pada jani. Pasti ngengelang matutup be gulinge. Bah, dia mau bangkan, ye. Eh, Pati Madri, jangan ngalih bungalan Prabu Elangi, amun penyektekan batis. Konden, konden. Masih kalau kamu satuan itu apa kuyutan? Wah, ini belum ada bunga, ya. Bah, nang rayu baru inyak baru jejak. Eh, kok jadi rayu-rayu nyet gitu masih duri. Nyanyi. Ni Bu Diah Raro, kali punggala Prabu yang ayu, angon panjang tekan batin, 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 besu nyeruluk masih ya. Iya, misi Pak Det, Pak Det, asing misi gamelan. Cang, itu kesenian ini. Mana? Ini pada kami sing mepes. Mana? Ngabdi sini itu cerita ini. Menyen? Eh, cai Madra. Oh, jadi jarane kampil. Ngapa nyi ngucap madah kain siap ini ngucap lama. Semaga nak itu judul itu. Oh, berarti kita di kampil. Lah uli mana, Bang? Payu meli bébék ke kampil, Bang. Usah nyi manuk cie, manuk 200. Ya, ada nyi macam-macam. Iya. Yang kano lesnya ya. Adi gitu. Nah, buat apa neramo dah gitu deh. Elengin. Panak cang rayu ye. Saru-saru gitu deh, lo mesti lo nempel barang itu ke panak cang boleh, guys. Ya, berarti kan cara aja. Ji, lawan Ji. Ji, lawan. Umur buka umur, jadi, jadi. Aji bani pecat dari matuan, saya kata. Wéh. Uliang kasayan masih. Oh, apa gitu? Tulah matua gitu. Tulah matua. Apa dah tulah matua? Oh, ya, Bang, dingin aja. Ada mulai. Ini lah tugas, saya jangan aja. Bang, urusan keluarga ya, lu main. Eh, Paman. Cek urus keluarga. Adi lu ayu. Betul, ayu, oh. Salah, Paman, ayu. Majanang jani né reraman cang. Yo jani rayu. Né reraman cang rayu ponak né bemet kenal itu. Cang sing bunguté mau kemikan wani gelap gitu. Wéh, di balik jero bungut di karadan, karadan. Adi lu ayu, apa kabar? Coba sini, sini. Adi lu ayu, apa kabar? Dit. Ada bunyi kledat-kledit. Benar, benar. Kadénang tara masirik. Nah. Masirik. Ternyata cek jak bajepit. Wih, tadi keras gitu lu, kacing Nas Dewo nah. Eh. Nas Dewo. Kita kedang cang pasang cang. Lus. Jani boké belus. Oh, tadi gedé. Ulian kana bius. Dani mius ya cara lupus. Oh, iya. Awang lupus. Apa? Lupus. Ludung buruh sekan. Adi belus nasa kégan ada marga. Eh, ngipi ya, ngipi. Eh, kita pati madri jak tepekin. Ya, ada madri. Mai baba gelungan nih. Lu bikin diri luar tuh. Di manange apa tadi? Di manange apa tadi? Yes! Apa? Coba itu. Yes! Yes! Dit. Goyong ya, goyong. Ada munyi kledak. Dong, kledak, kledak, kledak. Wow, kita apa naik? Oh. Apa kah, Gusti? Kakeknya suruh niki. Wow. Ada duren mau kelebu. Benar. Empung. Nek kene ning ati, ne payah sing beli, buka ikula. Oh, lagu. Dit, ada munyi. Dia ada kuang, jangan ngabur munyi. Kaki, kaki. Tuh, kan tawani gendingannya. Jel, si ngalas nih, pasang, Cek. Jel, ada munyi kejal-kejel. Yo, i wijil. Ternyata anak mula wijil. Ye. Adi kenal dia. Nge. Ada munyi. Ada jelema nyongkok, nge, nge. Kurang aneh. Ini orang supermarket. Kalau di pura, bro. Ju. Mana dia, nih? Aduh, Gusti. Ayo, ngoyong, nih. Ju. Ju. Ada dini anak meju. Kak ngalih bungalan Prabu Erlangga. Ya. Manis salak Baliné. Dong ranayang go tiang ngelahang. Sasai beli ngoda tiang. Aduh. Sakit. Aduh. Batis kan jejak. Makada sakit, sakit golongané. Kuit, ada munyi kuat kuit. Wéh! Duh sing sanggup tiang ngisinin di kenah Baliné. Ngerudo gawak Baliné ngeton. Susu, kan mau ngapa susu? Kopi lah, kopi, kopi. Kopi. Oh, kan ini susu. Jarang bolon dalangi, nyari cek awak tiangé dadong. Ih, ada bunyi, ada kedip. Sekarang ngigel lah. Mangkin titiang jagi ngaturang lagu terbaru titiang, tolong disimak sareng sami nggih. Nggih. Lagu belum keluar niki, nanti Ren, aku bangun ke depan. Wéh, luung ternyata Calonarangé dini, oh. Luung Calonarangé dini. Coba, Ren. Oh, itu Mika. Iluh jegég sayang beli, tulungin ja déwék beli. Iluh jegég sayang beli, ngaénang beli jatuh hati. Nah. Sakit hati, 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 ngaénang beli butuh balik. Nika malu judul-judul ini. Yane ngumpamiang kula batu dewek. Hei. Anggon bagi tambah kala bali marasa maya. Kula jadian terima kasih tiang. Tiang yang belajar mainan. Bé, ternyata luung konser dini, oh. Ada konser di Ada konser buka, tukang di Bangli, buka, tukang. Ijo. Mau matahan, bung konser, atau mau jalan bagus, Oh, karena ada mémé ngajak panak. Cuman kéngkén di Kerto Bayu pelantikan ketua pemuda. Ya, suba kéné solah mantu, Ji, cutet né kéné. Adi, Ji. Kan lagi, mriki lah, Ji. Adi jegég déwa. Oh, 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 cara Arjo juga. Cara Arjo ya. Adi. Jegég. Ini dong. Enak. Ada, ada, ada. Cara Arjo jangan. Ini dah. Kala wani majuang beteng. Hei. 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 Ini kamu di ini. Hei. Hei. Yang main kita Orlando, eh? Yang nyonyo ada bodi, eh? Maro ya. Lebu lengkong. Apa lebu lengkong? Lemat ke saobet. Hei. Ya macam-macam ke telepon, biang nomor tawang asa. Sing adi orang-orang. Hei. Rakriana Madri oké mai ngalih pungelan Prabu Erlangga nih. Terus gitu, Bro. Sut, sut. Jero anak lanang, sareng ada tiga, sapa sira jero niki dados lepat-lepat. Jakpar, jakpar, jakpar. Jakpar, sut, lupa. Ingat dah, make oké nemu nih, Niru. Oké, né muani. Nyana nacak apa kasongan itu? Ngali jir. Sakit bungut dah. Sampi tulu. Oh, tahu saya jangan sampi tulu. Adi pop. Hah? Eh, nah. Kata, kata. Depok ni kena Depok dah biar. Oh. Yu, sing ngaji anak tua, ayu. Nir, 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 tong, nir, nir. Ini drama dia. Nong. Dong. Orang, orang, orang. Orang. Bang, lu bang, bang, kaji ngeraos ke kayu. Naik es krim dong. Wong sedih. Es konino yang. Kéngkén pakai ngomong. Pakai. Yuk. Dosan kebel lu kebel. Wah. Oh, meletus balon itu. Jangan main sih di balon. Bangkit. Cincin. Sekan drama lah, di katung sekan wali drama. Wali lu masa. Ing, pangklut pangpat aji nyam nak istri to. Dah kan, oh, nak istri to. Ya, istri wani kero yuk. Sing, sing gede nah. Cen. Pangklut pangpat aji nyam. Maapa naji pangklut pangpat nggak ada nak istri, jani tiang kalau masih siluman tadi paksi raja. Anak saya kuliah nih, cing oyong-oyong. Aji nak nyayang ayu, dosan ayu ngobel ka direk aji di gumi katung. Nah, aji sing ada kali mitra, medemenan sing ada yu. Aji setia, aji mau bersumpah, tiap ibu ayu tidak akan selingkuh di depan istri. Wah, beda. Di depan ibu aji orang setia, sing nggak selingkuh di depan ibu. Dah busan nomor telepon nyeket lagi aji di dori nih, dah, nah. Ulian kepelek aji malam. Sing lari tongos lincah, sing tepuk. Aduh, PKK di Peranten tunas aji. Doain tersinggung. Apa ngejar nih? Ayu. Isi kedek, sinis ayu. Terima kasih. Nah, Bang Ibu sini. Ini Bupati lacur, buangan lim ke di kumis di kelas. Lim memang, anunya dah, Cik. Aman. Ini dah, Cik. Sai. Boleh, tuni lim ke. Iya, ni dewa ada di sini sama. Dok, dek. Aduh, dewa di sini sama. Ya, satu. Di perandangan ide nasi, tempel lagi nasi. Bola amat. Nah, raga satu. Aduh, né bas, wut bas satuan né makelo saja né, Ru. Oké, bekiap baca mata né. Pules aja balik. Wih, yang dini pules bakal nang watangan awaké. Yang nang awaké undangan liak dini. Aduh, mai bawa lu ke kaca, bah, bangi di jir. Sunada bawang ada tapi awaradona. Udah nyi macam-macam, wong iya sana. Aji 500. Orin lim dino, angon. Adi nggo lempok. Si ini. Yo, mara dengki kok kita doké ni lebih nyelempok. Jangan jadi siluman di paksi raja. Kalau Dia cuma sepan dari lekas kan. Kita bungut sedang menatap. Sapa sira ini ada di. Belum, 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 belum. Awakan jero, jero, jero niki. Eh, pasang. Ayo, Raden. Raden. Jengok lo, no. Yang sini. Nyan, apa sih? Coba kayak sini. Aduh, ini lagi nih. Aduh. Bebekel kantong. Bebekel kantong. Lagi, bisa siapa-siapa mai bawa bagian langsung yoga, langsung nyeluk stewel mai. Nah, tuh belakang yuk. Yuk, yuk, mau mulai yuk. Oh, durung ji, durung ji. Oh, nah, nah, aji baru kalau yoga, langsung tanah yoga, nang guys. Menyonyo. Apa sih kayak toleh? Dia tak lagi becik, baru. Adi. Matan dina buta. Iya dong. Ijo dong, Mas, dong, dong. Oh, harus sudah masuk, oh, mati sudah masuk. Tahu, saya jarum. Sira Déwa wénten niki celapat-celapat. Jero niki. Nggih, tiyang. Sing yo ada lén kang kalih bungalan Prabu Erlangga. Dén. Itu masih sama ada di sana ini. Aja aja ayo training aja. Jero anak lanang, jero penaga sama sira raga dia. Ih, do Déwa majero. Tiang sing bayang. Yén kanti orang jero ketut tuh bingkul lah. Beli? Nah. Nah, beli jadi dia mau beli jadi. Tiang sing ngadep. Pasti jani kal kéné satuan ini. Ah, jani orang opat Madri. Aku ija dari Ngeroman, begitu sedo. Ane bungalan Prabu Erlangga. Jadi pesiluman dari paksi. Ah, itu sedo ngerem. Beli, beli matakon sapa sira déwék tiang sareng kekalih titiang mriki wantah dedari, nyen beli. Aku bener dedari. Nah, biar petong, nyi mula. Nah, dedari, yo. Titiang wantah dedari sareng kekalih. Titiang widyadara. Nah, nah, ayo, tahan, cemplung. Aduh, itu dari, dari kelompok sebelah gini ya. Asal nyi mamunyi biune ngocap bangsat bungut nyi nah. Nah, bangsa munyi biune karena biun cai kok bangsa. Siapa ada nanang ini? Ya kalau alo nagih mangsa, wih, kanti sakit bangkang cang mangsa ngene iki. Kalau kami lekat melengis kene, dong ci, biun ci nama kebrit-kebrit. Kalau kali pengeluaran Prabu itu. Eh, cuma ini kene aja, sudah. Ini, Bu, saya siap ini, Bu. Ini, tapi ini ingat tadi yang mana, Hor? Oh, enggak, kan, dong. Eh, apa, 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 sekali, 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 sekali. Aduh, eh, jadi kalau tahu masalah keluarga ya ini. Cek, suat. Masalah di kehidupan ini, Adri, mana jadi? Eh, di keluarga udah kata satu, eh. Weh! Nah, tadi. Nah. Ya, oke. Kumis dia. Ini, ini, ini. Oke, oke. Nih. Nih. Gak bisa mau beli, Bi. Iya. Apa sih, ada di sana 13, ini kapat-kapat di kayangan dalam. Hah? Sapa sira ragan beli sareng dadiga dados kapat-kapat di kayangan dalam. Nah, adi kéto aja beli. Nah. Beli sing jelen. Patih Madri. Beli nyaman Patih Madri, Patih Madro. Nih, Patih Madru. Nih. Yang sekarang, Jo. Ini nak kemudian cerapat-cerapat riki wewidangan kayangan dalam. Nih, wong seraya di kayangan dalam. Kang Ale bukan apa. Nah. Sambil ngujek. Mani Déwa, pucuk dicinta. Kasmaran lidi. Mana nepuk liak déwané. Beli jatuh cinta di. Ingetang panaké to, Nang. Jelema jak sing lewat satu jelema. Ping mata pun mati mati. Yén sing rayu, ceritané ngerayu. Yén rayu, anak. Lo naik ngomong rayu. Nih, rayu. Ya. Adi. Rai, maaf ya, Rai. Yén adi mula luwung tresna kén beli, subscribe ya. Napi? Subscribe. Nah. I Déwa ada. Apa yang ada? Mending kéto Déwa jaji. Eh, jaga Déwa. Ingat yén si Déwa nyak, kan, beli. Aku kan aja Déwa di warung. Dua besik lagi dia. Adék-adék. Dua besik lagi dia, jak beli. Siapa saya? Dua besik lagi dia, jak beli. Di suud dia ingat amplop di tiang yang bang. Wah, masalah amplop mula beli naik. Eh, jelas dia udah tagih kok. Karena dia nganggo hot. Ya, yang. Déwa kalau angon beli rabi. Oh, segara nuju apa segara nuju tuh? Nah, yang panas sih tadi. Ada di. Gamio ke mana orang? Oh, gamio ke mana? Nah, sini kan. Tapi ya Maradona. I Déwa kan beli. Apa tadi I Déwa? Beli sugih. Karena hektar-hektar ini beli kawan bumi di jagat. Katong, di apa? Di raja. Di Gedé Taman. Bobo dia. Nih ke calon sentana, nih nyentana kesayangan. Bobo saja nih. Sampai beli petang akhir ini. Bobo. Bobo. I Déwa kan beli. Sampai liu ngelah mobil, liu ngelah ot nu nganggo. Kecil tuh. Nih. Nah, I Déwa kan nih. Kéné nyén beli. Arta brana nak sing to nyén bakal abot yang lagi. Besik pendidikan beli suka-suka satu dengan. Wah, besik pendidikan. Pak Didin, Pak Din gitu deh. Adi kéné punya caranya. Kalau oleh pengalan Prabu Erlangga, ternyata di corongnya punya. Wah, kalau pejadinan nih kalau di katung nih. Cuma dini kan berubah-ubah munyi. Benar, cara buka rasa rai pang lu pang pat kan dia kadang aja cuma candanya nak kesukan. Ipan berada raga makelap kamé ya. Ada kupakan sambuk, kupakan dulu dah, doanya ganti ya. Udah, ada masalah sambuk, beli nang ikan bakar, saya kurang telak nang sambuk. Sing sambuk kéto. Sing sambuk kéto. Sambuk kupak lu itu ganti, ada cara kucit punya cara. Eh, punya ciri dhuwur, gitu. Sing sambuk kéto. Sambuk kan itu tadi ya. Pungalan Prabu Erlangga angon penyajakan bakti. Kalau saja panggung pangkat paling paling dong, lu suka nalih tiang mai. Erang anu. Apa erang erang, dah jauh ya kadena. Tengah erang, itu, itu, itu. Jangan erang, bu ami ami barang. Kalau dia kecil, rakyatnya, was, kena satu. Iya. Sakit, nah. Aduh, geger, geger. Sing pedas, beluak ini anu ini. Nyi malah bebubuk teko. Penting, penting jadi. Nyi malah mau kebles di emas. Kanti dadi liak malah kelas EG. Oh, nagih nantang rakyat mati. Dong nagih, bunga lan bos kan. Sira Prabu. Ayo, lanjut, lanjut. Orang si geriting lima. Bisa. Kengken to? Aji orang pedeng-pedeng tiang itu lekak di klinik Mas itu kan bulan pernah. 8 juta makanya sing nikah itu. Kali nanang ini tadi mati lagi. Eh, malu lah. Jangan jadi masih rumah dari paksi. Eh. Dadi apa ini? Dadi jenis parkir. Dadi lompat. Sang, dia tadi, tadi ini pakai Bang Ete kan? Kasihan ya, lu. Sudah deh, kayaknya ya, belas sekali Prawira. Tentang pembicaraan ya. Melekas, malu. Tidak, kena deh. Eh, satuan, iya kan lu jatuh, oh, kalah. 500,5, ini, nah. Iya kan, Dek? Di jalannya, Maria. Iya lagi. Di jalannya, Maria. Di pasir, lautan. Di kapal, situ. Eh, wakil suba naga nyiliak dudu, nyi madan di rarung. Banyur irupa ngaku-ngaku dedali bolone. Cara, cara ngagem gotong royong. Ini kan gedean aneh, ya. Jadi juga batu. Aduh. Kerodok, sing buang mati bertiga tadi. Kawan ini. Alah. Dia makan Semara Geseng. Semara Geseng. Tadi. Ini kawan apa nih? Semara mana? Gue dia. Ayo. Iya. Aduh, nah. Ya, ya. masila mengkema ni. Sakti. Oh, nak kéto ngalih kesempatan dalam kesempitan aja dong. Buka deh, kéné. Kumat ambayan aja. Kan pedih. Nah. Ya, kan, jadi. Ayo. Eh, bang, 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 bang. Adi, bang. Yén alih ajang-ajang. Ya, Pak. Wah, kena nih, Pak. Iya. Aduh, aduh, aduh. Wéh, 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 wéh. Wéh, suan, suan, suan. Ya. Uang, uang sakti kena. Gaji, gaji, saksi. Hei. Nyén, ayo. Ring dulu, mangda wénten kelajangé, nang sareng papat. Dulu, dulu, dulu. Nah, lekas sih. Coba tinggalin. Amin, mana saja tuh. Ah, terus. Itu ini kurang. Ah, jadi boleh, boleh, kéngkén perhatian ni lalu. Wah, main api Paksi Agung itu ya. Yan kita yakin paling koyon. Wah, patut cendok tangannya kau saya. Anu, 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 benar, ya, sekarang aja. Oke. Ayo, kita pakai hojam barangnya. Oh, oke. Nah, saya dia teman. Iya. Ayo, ya. Kerasa itu. Oh, kerasa. Nah. Para bakal dari kelinci. Welas tuh, dengan itu. Wani lawan kabeh ngujak kadini aja. Aduh. Wah, jok saja sakti saya. Ayo, kita akan dulu. Udah, saya, Bang. Oke. Nah. Ayo, ayo. Ah, jadi jumbo cilok kau bisa. Ya, ya, sama kali deh, Bang. Udah. Ah, kita lihat ring jero pangalihan. Ring jero pangalihan, mangga juara panjenengan. Ring jero pangalihan, terus juara panjenengan, ring jero pangalihan. Aduh. Paman. Pencurianan dané, pencurianan dané. Wéh, kalah, kalah. Tangkil, tangkil ka puri to. Jalan, jalan, jalan. Baik, bijak. Eh, pesuat. Nilai doni to kan orangnya. Mic ni ja. Sing tawang. Ada lain? Oh, mati ketu. Apa suba mati, pada mari pekenjar ke bangko, ada orang mati. Tangkil Ida Sesuunan, pasti ngalah kasep. Tangkil Ida Sesuunan matur, bahwa pada mati, mati. Ya, lanturan jalan. Gagancangan pajalané dan renana kagiat. Singgih Ratu, sesuunan durus-durus medal Ratu, titiang sampun rauh ring yuda sareng kekalih. Wah, saya. Wah, dia tuan doh ngedon kita. Wah, semoga kita. Menawa. Daya kepada daya kita mari kalang kita. Wantah sayuwakti madaging Ratu kekesuang di raos sareng kekalih kalaku-laku. I Patih Madri sampun mati, ampun padang. Kal gitu, sira tuan kemarin. Wantah sayuwakti Ratu madaging. Mula nirarung. Duga kita nirarung. Titiang nunas sané nonton melinggih nggih. Tidak, ya biasa magenah ring beduur, nanging melinggih sampunang ngadep nika wénten. Melinggih sampunang ngadep nika wénten. Patut sekadi baos Ratu wau. Yén nénten Ratu, kicén siki arija sareng kekalih nunas ajah-ajahan, sira malih. Oh, kanti prasida titiang madamé Patih Madri. Saminaning mangké mingkéné apan sampun prasta. Udah sira Patih Madri. Mangké sayaga kita. Enut. Jumujuk dari kanang kayangan dalem. Minta sih kelawan sira Betara. Oh, jadi bangsa malah nyakitan ati, benyahan nyentekan ke diri. Nunas panugrahan, yén temu ka kayangan dalem, anu rai. Iya. Enak mangké tuturi. Dauh kena sirang sisia para sami. Ai, nggih, Bang, ya, titiang sareng kekalih naon ngadih titiang kalukun umur ring taruna ageng. Tiga. Wapan gargita. Aduh, aden, aden, mau aja makejang. Madadag, madadag, madadag. Tangkil, tangkil, ring Ida Sesuunan, lho. Aliang, aliang, raga tongos, lho. Oh, gitu. Sisia makabéh. Lena leni kuat sisia Siwa dan. Halo? Aden, aden, bawa jama kejang. Dia jadi melah-melahnya madingahannya, lho. Pamakaning kita satiing guru rupaka. Enak mangké jumujuk mari kanang kayangan dalem. Minta sih lawan sira Sang Hyang Durga Birawi. Makana sida ngerupaken jagat Kediri lagi. Makana menapa? Arep, kan arep. Nah, né jani mémé udah dulu ngajak cening ngajak makejang, bapak cening ngajak makejang, maan nunas ajak-ajak dini. Pang sing mamocol nyang cai jak makejang. Né jani kemo nyai ka Kahyangan Dalem nunas ica. Banyak hanya jagat Kediri ya, man kéngkén sanggup apa sing? Matur nyai lo. Ah, samian sampun sairing ngaran tu. Oi, oi, oi. Enak juga kok kita ngetuturi ri lampah. Sirang tuan tekor sama lawan yayate kisi. Sia tu, di Jawa tansah iring. Batavia. Halo. Lautang, lautang, bangun lo. Dut, dut, berjalan, dut, dut. Dah, ané marang teko, aliang-aliang, teko, teko, di lori, aku dah. Oh, itu sih. Enak bencana lupa. Halo, jadi melang alih bangos. Orang tu hari kanan kelagi. Citra Agung. Dadi Agung yang beraya. Itu sih sira bakal. Ayo, ayo. Tiga, tiga. Alungguh dengan kepala. Tiga, ngiring Ratu, orang benar di dumu. Becik ana lungguh. Ayo, apa becik kita kena-kena? Jani melah-melah raga ngalih tongos, negak jadi negak, dori nonton nih. Né marang teko, né absen, ayo, mai, mai. Itu ngoyong dori. Sisianku bersambut dengan anak-anak. Wah, kula liang-liang ing Berawi. Mangkana juga sira Sang Hyang Guru. Daya teki sisian inganika paranten kéné. Yata meparaya mita sih inganika. Lama kandang sida. Imula nangerumaken jagat Kediri Raja. Apan merang gantining sira sisian. Surya Candra Wintang Terang Kandang. Mangda ati-ati pikiran apa. Ya, teniana lungguh mara wénten ing kanang tungtunging tanuadi. Wantian satua, wénten ing kanang paréndangan kusunayu. Aduh, anu mah lawan sira. Yang, yang, ayo. Wah, kula niang Betari. Ampura dahat. Yaya tiki sisi anika. Apan sida angoda ori lungguh ing andika. Ora ing andika kéné peparayan. Itu sih kotana. Oh, Pangeran Kartini Yula. Tekot sira Prabu Kediri. Pangawan sulakan sanaki ulun. Dia harap ngemengani. Lagi. Lama kandha ingalika sih lawan sisiang Kota Betara. Maweh ora nugrahan. Lama kandha sida amecek akan angelo pakai punadakan. Mangkana. Pangori wong kalosan. Iya. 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 Anak walu nada kupingan. Déwa Ayu, liwati kesumadang saya. Sira timun kudu kaya mrih, pati di sana walu. Oke, walu. Napa waras imanita? Menawa sida kita ngaturaken jati di kamar penasihat. Para pendaya tinggi sisi ahli ulun para sama. Pinaka saksi. Yata yan sampun asung ketuaran graha paduka petani. Idanian di kapan lihang. Sira sisian kami. Sadera-sadera maratu petani. Wan mangkana kaya-kaya pengaturan. Ingat, waduh muaraku itu. Apa kata di kanang kurasinan? Lamakana sira Ki Kuntu, diatur yang situ amores kata di kanang kurasinan. Singgih, wakulen yantu yantu pinih dadi. Ingan itu mintesih. Lamakana Aji Kereket, Aji Cempaka Wilis. Lega dawa, sampian mas, garuda ijo. Wangkas tali api. Sida tumibe ngarikanang sisian ulun kosong. Mangkana juga ingan ika petani. Anak walu mati. Wan mangkana kadi saturan. Nah, ngalaken dadi kanang itu. Sira kita terus ayo. Wah, ternyata boleh dadi kanang lupa lawan ini. Wakulun Palungguh Betara, sayaga, sayaga. Sisya ingan ika beparayu. Wanyangno kadi panugrahan Palungguh Betara. Terus. Ngomong kalian lihat tuh. Wadian mabung namo saripati. Waluya kadi, wana geni angabar-abar, mari kanang adnyan ayu. Uli sampun nugraha sira padang. Yan doning samangkana suksma tika. Sisian ingan ika enak mangke Palungguh Betara Alungguh. Ingan ika beparaya wales dosa. Tuhan, wala buka diri. Alungguh, alungguh, ingan ika Betara. Wah, yan mangkana kadi saturan. Ada di sini sekitar. Kuatkan mati-matian pasuyangan warak kucing. Nidot kita lawan akan kaki di kanan urak lawan si. Walia! Untuk mati sira tiba. Diperayuan akan kaki di kanan pancur. Lawan hanya sida peparang lawan bang rumah kaki di kanan. Watek di kanan, pancu durga kata dening pancu. Berarti, apa melawan sira kita? Ya, para ya harap. Wong ora makan pasti kanan. Oke, walau. Enak mati. Lampah sira tuwun. Sisian ingandika para sahabat. Angkena bijil kalih kalang abdi. Apa? Apa sampun ana sih. Angkena kalih kalang abdi. Saya.